ger 1 Johannes 4, vers 2. Hereby know ye the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is of God. Verse 3. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. And this is that spirit of Antichrist, whereof ye have heard that it should come. And even now already is it in the world. Ja, hatta var King James. Nu läser vi Dal. Och det ständer akkurat det samme i Victor. Jag har sagt att betongbaptisterna vill jag säga att de är årblinde hvis du står och suttjar. Det är lätt att säga akkurat som det är. De har alltid lärt sig läsa. Ja. Av hesum känna tid anda Guds, eller Guds anda, øyne hver andre som vi kjenner seg at Jesus Kristus kommen og i holdt fra gode, ratt her til, at du får innast ordan. Så stendet det, og her kommer feileren, og øyne hver andre som ikke vi kjenner seg Jesus, ikke fra gode. Sars du har manglet det vesentlige, og her har du avduga hver ande, at her lorste her det av antikristet, og det det. At han lorste her, at han lorste her tja Jakob Dahl, at antikrists bibel, du at det som Satans bjølgane nere i Alexandria korruptera og i fyrstu og alt, og som har vært varvått tja antikristi og i Vatikanen og i kjattlaren her, mittel detninga bøyne her i kjattlaren i Vatikanen, ja, det sier bare akkurat som til å være varvått her, og her har vi det. Her har vi det i førre kyrkjebøyblene til. Øyne hver andre som ikke vil kjenne seg Jesus. Jesus ikke fra gode. Han vil kjenne seg ikke Jesus. Og til det som du hører det, at du hører folk bare snakke om Jesus. Så bare elsker Jesus. Bare Jesus, Jesus, Jesus. Og det sier ikke Jesus Kristus. Det det som stender her på det rette bøyblene til. Øyne hver andre som ikke vil kjenne seg at Jesus Kristus kommen og i holde. Ikke fra gode. Sars du at det endur tidsi tverferer, og det bøybelst, det mal, det et prinsipp, et lukka som en rytma, og nekka som endur tidsi jøgn alla skriftena, til at ta skriften sier eit, så sier hun öll årene, og ta en sier det motsatta, så endur tidsi hun öll årene, ikke bare en parsta av det, ja. Og her sars du at her manglar egentlig det som skal til fyrir at det som egentlig skal til fyrir at prekva at ikke av gode det det ikke bosturs du skal bare vi kjenne at det Jesus og det gjør Jehova vittne og det gjør så redan nekv det vi kjenner seg Jesus og så sier Torra Bibel til at han andre til hava han kan være fra gode men det han ikke nei. Så alvorligt det her to. Så alvorligt det at det alt rætt. Og veist du hva Bibelen, hon hakste myndeløyge. Du kan skrotta alla kyrkjebøker og alla lærebøker og alt som Luther skriva sjálvur. Hvis du kjører en Bibel at henga tingen i oi, så henger du, så færst du ned i lost, du færst til helvetes, kan du si akkurat som Du har unga klett under der, og det eneste kletter vi har bygget til skriften, og skriften skal være i ordan. Hon skal være klettur som man kan standa av, og du kan ha tusendavis av baukon, og tog halde jeg at det tryggvandi det at det svimmer i baukon, ja. Jeg svimmer slett i baukon langkur. Jeg svimmer jo i røgn og reformasjonsbibelen. Det det som jeg vil svimmer jo i. Jeg har ikke bruk for noen åren. Jeg skal bare ha en røgn og reformasjonsbibel som sværer til King James. En røgn og King James bibel av føreskon, så har vi klett under meg, og så har vi det eneste bøysen jeg har bruk for. Halleluja. Ja, vi har nekvar kjenta tro på velger Guds menn, til dømes Smith Wigglesworth, til ganske nekvar som ikke dama han, og ikke trygg på hans tjenest, men det gjør jeg altså. Jeg har lyst om den mannen, og han ble frelst og tror jeg kjører gammal, han har vært kålmin og arbeidere, og han død seg ikke lese eller nekvar som helst, og kona hans Polly lærte han å lese at han var tror og han ble veldig prætko med, og det øyneste som han leste nekvar til å ta Bibelene. Han har en av Bibel alt i pjasser. Han kallar det testamentet. Han bærer King James, han brukte bæra King James, det kan du ståle på. Ontjana lost.
Till så okvast. Det kanske brukast. Först du grind så de kvassan kniv. Annars är du bortor. Först du krutch så brund du där svör väl och vilja. Ja. Du måste ha ett ordentligt svör. Och ett ordentligt svör här som inte manglar. Här som inte är hack och ja, hacken i alla ställen och till nöjt utan ska vara välbrunt. Fullständigt välbrunt. Halleluja. Halleluja. Halleluja till. Halleluja. Question boiler min höjd är. Nu har vi först King James. Här är känna tid andagods kolon. Kvör ante som jottar att Jesus Kristus kommen och köten av gode. Här känner vi vad är av Guds ande och vad inte är av Guds ande. Han säger det svart på kvart och tog allt stand där på. Allt man stand där på. Allt annat gör någon mening. Och så vers 3. Och kvör ande som jottar inte att Jesus Kristus kommen och köten inte av gode. Här sars du. Ja. Det är inte nog att spyrja folk. Vi känner det där Jesus och de säger ja och så säger du hick här till hesten personen har Guds anda nöjd det är slett inte du kan vara en annan Jesus ja det säger Paulus i Galaterbrevet kapitel 2 att om det höra en annan glädjebudskap eller möta ja en annan Jesus eller en annan anda och så vidare ja det kunne være falske Jesus til, det kunne være andar til. Og hvis det ikke den rette gledebåskapen, så mottekker det en annan anda. Det er så innløsant, det gjør det. Det har ikke, det høylige anden, han stender bare at han fyrir sannløkene. Du måste bo av sannløkene for at høylige anden, han ande sannløkens. Han ande sannløkens, ja. Du måste höra till full evangeliet, och du måste, och för att det ska kunna höra så måste du ha en full bibel. Det är helt inlösande. Det är bibeln vi boar. Vi boar inte snilltesliga sammanpetta jag söver till. Vi boar Guds ord. Guds ord. Inte tyska filosofi och rationalism och allt möjligt tvatt som är så lostända prästarna stand upp och talar sig om och spottar ner i sina filter där. Skammer det kon. Det är loständar. Men god geva det kon nej till omvändningar. Det är pack. Ja. Jag kan inte tåla syn av det kon. Jag vet kvart av 4-5 frälst och prästarna i landet ner och resten kan bara ta och packa samman och skruppa av hundan och till. Jag kan inte tåla syn av det kon. Tåla det kon slett över över inte. Det är akkurat som det är. Akkurat som det är. Ja. Det är jag tröttar att höra på det. Ja. Ska svara en dans med våra kyl i Bibeln. Det är det enaste som jag vet. Ja. Och för ande som jottar inte att Jesus Kristus kommen och i köten inte av gode. Och häsen antikrists om kvantigt det var hörst att han skulle komma. Och ända nu långt han i heimen. Ja. Han var långt ta i heimen. Kvar var han ju, han var nere i Alexandria, här som det långt var för en pilk och skava vid Guds ord till. Paulus skrev att det var de människor som hade här spilt och Guds ord. 4 Korint, kvar det testamentet. Vi är inte som människor som spillar Guds ord. Okej. Halleluja. Halleluja. Nej, ta jag säger att prästar, avfrälste prästar, inte prästar så gode, så många första år säger, ta inte prästar så gode, överallt döjligt inte. Nej, det slett inte. Ta tjänar slett inte gode, ta öjan slett inte. Det tar tjänar slett inte, hvis du inte personliga frälster, överövrigt. Fantastiskt, men Paulus säger i Korint, vi är inte en som människor som spittlar Guds ord. Ja. Halleluja. Halleluja till. Ja. Till det här till. Så att här loxens kommer rätt. Nu kunde vi söka kvar hever anda Guds och kvar inte. Det han som jottar att Jesus Kristus kommen och köten. Det ösen till en äckliga vanda med fastlära. Det var en fall till en gammal sekt, en gammal kult som lärde till att Jesus
Personen Jesus och personen Kristus var kvar som personer. Jesus blev inte till Kristus för när han var döpt och helig anden kom över han. Och det är en dundrande falsklära. Jesus Kristus är en personer, han är en evig personer too. Det är rättliga viktigt och grundläggande att Jesus Kristus är kommen och köten. Ja. Att han alltså ösnen Arne blev döpter Arne andans kraft kom över han. Ösnen då jag var 12 år gammal i templen ta var han Jesus Kristus. Han var Jesus Kristus. Han sa tjänasta var inte börja och han var inte börja att viska i andans kraft och han gjorde inte ont så men han var han var. Och han var Guds sonor, människosonen, god kommen och i halte, året som var just kött, för Johannes 8:14, året gjordes kött, det var han. Det var inte bara Jesus, men det var Jesus Kristus. Han är kommen och kötten, ja. Han är kommen och kötten, och han är en evig person, halleluja, det är bara inte en tomma fyr. Ikke en tomma fyr, Han är en evig person, halleluja. Jesus Kristus, till hans navn. Till hans navn, halleluja. Amen, vi ser ha, Jesus Kristus, vi ser ha. Efter rötten reformationslöste och Jesu navn. Amen. Det är två vers som aldrig har varit hut. Aldrig ljaua av förskon. Och det är rätteliga viktigt. Och det är 1 Johannes 5:7-8. Det var aldrig ljaua av förskon. Aldrig. Längt ifrån tog helter. Och det ska jag läsa för där nu. Och Jesu navn. Till 1 Johannes 5:7-8. Halleluja. Halleluja. Och det är rätteliga viktigt vers. Temmeliga viktigt vers. Det lära tro öjnjöjderna svart på kvart to. Ja. 1 Johannes 5:7-8. Låt dem höra det. I Jesu Kristi navn. Halleluja. Halleluja. Jag säger halleluja. Ja. Jag säger halleluja. Tål du inte här så tack och slök. Jag säger halleluja. Ja. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, vi stauren W, and the Holy Ghost, and these three are one. Vers 8. And there are three that bear witness in earth, the Spirit, and the water, and the blood, and these three agree in one. Hade du aldrig ljaua förskon. Egentligen har du bara 8 klart tre öjnighetsvers ut i förskon, banda förskon på Bibeln till första till Matteus 8:20 här tog. Och i missionsbovnen. Matteus 8:20 det sista versen det så som vi skulle vara döpt i instruera Guds namn, ja. Till det ena som ständer där. Till det ena där som du sagt tror jag att pura klart. Och vad du vet, du ska fortälja där kvoi hatta vers hever manglat om försk och Bibeln baven här till. Vad du vet, det är ingen lärspårningar som stendur tog att han stendur skriva under en kyrkebauken. Eller tog att alla prästarna lära det. Eller tog att hette nu det som lutherska kyrkan lärer. Alltså ständigt här bara. Vad du vet, hvis du inte har det svart på kvart och en bibel så ständigt det slett inte. Och skriften själv säger till att kvarsök att vi munnen av 2 eller 3 vittnen ska kvar sök standa fast. Och vad du vet, hvis du har en 3 öjnjöjdslärare och hon ständer bara av öjnön verse så ständer hon slett inte. Så ständer hon av öjnön böjne och hon för att hattla och hon dätter. Och då är färja falkakyrka så lavvöjk hon ständer i sökande myrlände och hon hittar inte. 40% av falkakyrkprästen är ofrälster ska säga där. Ofrälster, totalt ofrälster. Ta vojte. Jag snackar ut av självor. Då fast inte en frälsevittnesbord på Jordan. Ta snack om det att ta det frälster. Och i badnadöpen och i en heliga badnadöpen säger där så är det tvattl. Så är det hombok och lost. Så är det akkurat som det är. Ungen är frälster i någon badnadöpen. Ungen. Nej.
Du skal känna Jesus Kristus som din personliga frälsare. Du ska ta ett frälsemöte vid han. Du ska ta ett samfälla vid han. Du ska vara oj honom, verliga och av sonnen. Du ska oja han ska känna dig och du ska känna han. Och du ska fylja honom, halleluja. Ja, du ska vara levande gröna träden. Du ska vara avväxt, halleluja. Ja. Halleluja. Låt mig nu läsa här ur Jakob Dahls tydning. Du tror ju det som vittna, ikke? 1. Johannes 5, 6-8, du tror det som vittna, anden og vatten og blåe, og hese tror sammen til 8. Tror øynene manglar. Tror øynene manglar, ja. Og sjálfur kyrkjefeiren, tja lutherske kyrkjene, jeg har hans her bøybel her svart på kvutt. Jeg har hans her bøybel, det kallar det lutheraner til prestapakk. Det kallar det lutheraner. Det har ikke en gang av bøybel som lyser nok som helst. Det har ikke en gang av bøybel som lyser nok som helst. Jeg har Luthers av bøybel her, hun er svart på kvutt. Avbrøyt fra 1525. Den får jeg lese for dere. Jeg tror ikke selv vel tokst, men jeg klarer å lese etter. Okay. Denn drei sind die da Zeugen im Himmel. Der Vater, das Wort und der Heilige Geist. Und diese drei sind eins. Und drei sind die da Zeugen auf Erden. Der Geist und das Wasser und das Blut. Und die drei sind beisammen. Ja. Her sier du at tro i øynehøyden som du var skjei, svart på kvutt, halleluja, ja. Og hatt kommet ur manuskripten som kom ur Byzantium, som han sjálv Erasmus og Stefanus Torbayer arbeidde vi og funn på Savo, halleluja. Og hatte vi mangla og tøymen Alexandrisk og handrit. Nå tar tro ikke på Jesu Kristi goddomløyka. Ta vil ikke tål, tar tålde ikke her. Tar tog at det borster, skal jeg si der. Ja. Og det sånn her, at jeg også sier til at nå tar jeg tøyt King James Nye Testamentet. Jeg har ikke kommet ut for tøy, øyneste for at jeg av avvarst har lagt nekka trætt. Men jeg kommet ut for tøy at setningar og halv vers enta, og anker denne har vi lov i halv vers om. Det kommet ut for det. Ja. Men jeg har vi ankan tøy tåre, og tåre ikke legge nekka trætt, for jeg ikke gjerra. Ikke nekka som helst. Ikke inn i eia. Nei. Men jeg tenker mangla, ja, det kommer fire. Det kommer fire, man løper også om. Men egentlig tar man tøyer, så tøyer man det som stendur. Og man kan ivesutja okkurst, men jeg legger nekka træt som ikke stendur, det kommer ikke fire. Så særlig at du tøyer åreratt. Det kommer ikke fire. Halleluja. Så här så versen kommer nu alljå av förskon och till tøye på att vi kunde säga att vi trycker att tro i enigheten och vi kunde ge en 2 poäng till 2 stark poäng Matteus 8:20 och 18-20 och 1. Johannes 5:6. For there are 3 that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these 3 are one. Halleluja. Jag får läsa det först King James. Nu jag hesi år fagnavar örendesins glei boskaparins fyrir fyrstu fer av føresku tunkene to. Fyrir fyrstu fer nekrantui. Fyrstu fer nekrantui det hever simpelthen ikke vært tutt til først. Det er ikke vært tutt til først. At vil jeg og Øslandskon søgjane 1544 så ljauar en til å ha haft det her, til å vil ikke slappe av det. Halleluja. Ikke 1. Johannes 5:6-8. Du teir trudger som djeva fragrøyng i himne, feiren, åre, her sender åre vi staulen, du teir Jesus til han personliga, til ikke ta skriva i åre, men ta livande, ta oppristende åre som kom, åre som gjør det til holdt, og som ble litt opp til himmels til Jesus Kristus, son og Guds, og høyla i anden. La meg lese det at nu leser jeg åre mittelen her sjálfur. Du teir trudger som djeva fragrøyng i himne, feiren, åre vi stauron og høyla i anden, og heser trudger 8. Heser trudger 8.
Ja, og det tro som bæra vittne og gjør, anden og vattne og blåe, og hese troi semjast ui åkt. Agree in one. Semjast ui åkt, ja. Halleluja. Halleluja. Ja, hese trutjer åkt. Fægeren, åre, at det er et veldot år, at det er et veldot vers. Fantastiskt. Og til tog på har vi fått det ut av foreskriften til året her på to. Året gjørdes hold, Johannes 8:14. Året gjørdes hold, og året som gjørdes hold ble litt fysiskt opp til himmels. Holdligane til Jesus Kristus komen i holdet, ja. Øyne hver ante som vi kjenner seg at Jesus Kristus er komen i holdet fra gode. Og øyne hver ante som avnokter at Jesus Kristus er komen i holdet ikke fra gode. Halleluja. Ja. Derfor det vi gjør i neste klippe. I Jesu navn, amen. Ja. Jeg får gjøre noen stort klipp her som jeg forklarer det som jeg har lært om spesiell plass i skriftene som jeg har tått. Altså, det vil si at jeg kommer til å selge at vi gjør spesiell plass i Nye Testamentet. Det første jeg atler med å takke til Åpenbaringen 8:6. Åpenbaringen 8:6. Her som det helt spesielle ting som stand i skriftene, som detaljer som man skal nästan, altså, ja, man fengar det ikke, man fengar det ikke hvis man ikke ekkelig verken. Og her som det lukka som krekkveier, ja, gibre, her som det litt gibre meningar ui enn hva man ser ved første egna kast. Og det første her, Åpenbaringen 8:6, det to veldig færlige prentingar av ratta, men jeg hørte en mann ta som at her, han vidgjør det forskjellige detaljer King James-bibelene, og så lærte jeg det opp, og jeg heide at det var ikke ratt, men jeg rattet det nå. Jeg leser først i enske King James, og det lever såløsnær. And hath made us kings and priests unto God and his Father. To him be glory and dominion forever and ever. Amen. Det som spesielt vi heson, det at det stender om Jesus, han har gjort okkur til konger og prester. Så stender det unto God and his Father. Again, allar moderne bibler, der sier unto his God and Father. Hør du? Altså, men her stender unto God and his Father. God and his Father. Det vil si at her onker som god, og her onker som hever en fægir. Altså, og folk spyr hver god, og hver hever en fægir? Jesus god, og han hever en fægir som god fægir. Jesus god sonur, hva sjá tøy? Ja, tøy stendur, jeg tøy et her, nu hittir jeg av skjermen som og jeg leser det som jeg har rattet, jeg leser det nå av føreskånd, og så det tyverr ikke ferdig prentingar. Ikke? Og jeg har gjort okkur kongar og prestar i fyrir gode og feir hansara. Til hansara veri dord og herradømi ever og ever. Amen. Tyverr det færre sånne til prentingar sånn som jeg leste nå. Og jeg har gjort okkur kongar og prestar i fyrir gode og feir søgnon. Det vil si altså, lukka som Jesus hever en god, som bæg hansara god og hansara feir. Jo, altså som så tar Jesus være gjøren, han sier, nu fær jeg bostur til min god til tykkara god, min feir tykkara feir. Men Jesus øysene god, og hvis du huksar om Filippe brev 2, 5-20,
Her som det stender om Jesus, han var i Guds mynd, og han gjørdes mann og loiker så videre, og han var loien holdt til deg av krossen. Og for dette hever God hatt hever han oppatter, og han får her fra dården, og God og litt han oppatter, og han settest her, det er så gjør det Matteus 28, han settest vi høyre hånd fægersins, ta han ble litt rop, han sier mer giv i alt vald i himmelig å gjøre, ja. Og Stefanus, da han ble stående i Apostlasøvne 6, han sa Jesus standande vid høyre hånd fægersins, og til ikke tog, altså Jesus tar han tjekka hjørnet, tar var han andre personer i tro øynehøyden, han var god, han god åpenbæra i holdet, god tilkjennergiven i holdet, det Jesus. Men King James Bibelen her, hon tøyer på en helt særlig måte, eller hon setter årene opp på en helt særlig måte, and hath made us kings and priests unto God and his Father. God and his Father. Hatta betøyer til at Jesus god, og han hever en fægir, som god fægir. Halleluja. Hette faktisk helt fantastiskt. Tog hei tøyta for kjærst fra fyrstan tog jeg sagt i for gode og fægir hans det har lukket som at Jesus hei en god og en fægir ikke i himmelen nei ta inn Jesus litt oppat i dårdena og god given allt atter som han fører fra sambart Filippe Braun 2 kapitel 2 til herfra attachet men nu tar han færen opp han og han finner allt atter dårdena og alt og han sitter her nu hever han omgang god han kommet upp i fotla tegne da fullt støy atter god og litt han oppatter ja tog stendet da i for gode og feir hans det vil si altså Jesus gjort noen til konger og prester i for gode hva gode? Jo tog tro enda gode feir noen sonen og hele andan tog gode det vil si òsne i for seg sjálvur hever han gjort noen konger og prester men så stendet i for gode og fægir hansara gode Jesus og fægir hansara det vil si gode fægir noen så hadde det vært fantastisk men hadde vært så rett unnast i æreprenting halleluja amen jeg leste etter øyne for 3 som da kommer ljøy i æreprenting og jeg vil gjøre noen konger nei, la meg lese fra vers 5 og 6 Etla fra 4. Johannes til hina kyrkna som i Asio. Nøye ver i nættekon og frigjur fra honom som og som vær, og som koma skal. Og fra hinn anton som framme for trøvn og hansara. Og fra Jesus og Kristi, hver hitte trofasta vittne, og hinn frumgittne av hinn deio, og prinsur konga gjerrarinnar. Honom som elskar i okkon og tvåa i okkon fra synden okkara og i synden egna blaue. Og hever gjørst okkon kongar og prestar iver fyrir gode og feir hansara. Iver fyrir gode og feir hansara. Ikke iver fyrir gode og feir synden, men iver fyrir gode, det vil si at tru anja gode, men òsne i for feir hansara, altså feir godsa, ikke feir sjøynon, men feir hansara. Det vil si gode, det vil si Jesus i sjálvun, og hernast òsne tru enda gode, ja, og feir hansara. Ikke feir sjøynon, det vil si at det feir Jesu Krist, men feir hansara. Feir kvars, feir gods. To Jesus òsne god.
Han lika nekv god som fægeren. Han lika nekv god som har i anden. Jesus god. Det det som at verset lærer og inn i helter. Og ta øyet det gjør. Amen. Det neste verset som jeg ætler meg å tekke fram, som helt vid underliga, eller helt fantastiskt, jag vet inte hur man ska åra det, åra i King James Bibeln. Faktiskt också inte gamla dansko, men fullständiga förkärst och i ödlom Bibeln från 20 allt, pura förkasteligt. Det Matteus 16 och vers 13. Ja, vi läser det först i engelska King James, till grundtexten Jokon. When Jesus came into the coasts of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, Whom say men that I, the Son of Man, am? Also, whom say men that I, the Son of Man, am? Ja, halleluja. Så leser jeg det ut i første King James. Og hette det som ferdig prentingar her ikke brøyt til fullkomlig rett. Ta Jesus kom inn i landslutene av Caesarea Philippi, spurte han lærersvannar skjønner, sigande. Kvann sier men at menneskesåneren Kvann sier men at menneskesåneren Halleluja. Jesus tåsar her, han tåsar på en helt særlig måte, han tåsar slett ikke som vanligt at tåsa, og heter slett ikke åra så som mennesker vanligvis tåsa. Ta vanliga vid at du spurst, hvis det var to som snakka, og det derfor det første slett ikke at Jesus, sonur Guds, eller god kom i holde som tåsar. Han tåsar på en goddomlig måte her. Han gjør faktisk svære inn i uispurningen. Det hadde helt fantastisk måte å tåse på. Du hadde aldri hukse om at jeg tåse på andre måten. Hadde en goddomlig måte å tåse på, skal jeg si det. Det det, ja. Vi har sagt, som det stender på av den første Bibelen, og til øren Vespapurs Bibelen, her stender, kvann sier menneskene vera, som om Jesus ikke menneskene til, jo til han så sannelig han til. Og det visste han vel, det visste lærersvannen røysning av. Og han spurte ikke utria personer til, kvann sier mennesker sånne vera, som om han er noe helt annars enn han sjálfur. Nei, han sier sånn som det stender her. Kvann sier at mennesker sånne Hvis du ikke vel etter sånn her, så sier han til at han er mennesker sånne, men han sier øysene Hvor til Jehova. Ikke Jehova vittne Jehova, men Israels god, tann Jehova. Jehova mestjer Og Jesus sier, menneskesåneren Kvann sier men at menneskesåneren Det var ikke snakka sånn her, heldur ikke Men det er slett ikke, det er kvar ikke to som snakka heter Guds sonur, godkommen i holde, som talar, og heter Guds år, skriva nyer, og det skal tøyast ratt. Alt annet kan slett ikke brukast. Alt annet har vi på allen. Ja. Tøy har vi tøyt King James akkurat som hun sier, Whom do men say that I, the Son of Man, am? Han sier her, I, the Son of Man, am. Altså, the Son of Man lukka som innskåte inn i I am. Menneskesåneren Det vil si menneskesåneren. Skilt du?
Det fantastiskt. Och vet du vad, att det ska slett inte klippa sönder vid 4-5 komma och en komma att en annan kvart år. Väck vi ödlen komma och nöjas när till. Väck vi ödlen komma och nöjas när. King James heter inte komma i att här, tror jag vi alltid har heller sett något komma i att här. Bara kvann säger man att människosonren Ja, så flyter allt samman. Att ikke buckla til vi komma och du vet till för stoppa till för hagla till skåte till sundur samman vi komma och till när att flyta bara. Kvann säger man att människosonren Ja. Halleluja. Att fantastiskt då. Så snart ska det vara. Och så snart det. Och att det för är värja till intill min dodjande där. Amen. Ja. Jag har en liten vimärsing till Matteus 16:13. Han till enda sättningen här. Whom do men say that I, the Son of Man, am? Efter människans liv standard så är sättningen släcker rattor till han börjar i kvannfalle och ändar i kvörfalle. Och till det som ger han så speciellan. Han börjar lukka som man kunde tro att han för att ha som människosonen och i 3 personer. Och så han börjar sättningen till att han säger whom. Han skulle sagt who. Alltså who do men say that I, the Son of Man, am? Så var sättningen oin och höjlura. Men han lyper fra kvannfattle ivrig kvörfattl. Ta han säger I, the Son of Man, am. I am till kvörfattle. Men han börjar vi säga whom och till kvannfattle. Och till för att det ska skurra. Tar du gjort det vi vilja. Tar du väl maler här så du tror jag tror man tar visst akkurat vad det tås av om till. Och hade släckt en fejl att säga whom och inte who. Det skulle det vara grammatiskt rätt allt som så efter människans liv standard så skulle det vara who. Och så när har du då att jag har tyckt jag har sagt kvön säga män. Att människosonren och han sättningen i rösten skøyver av förskon. Han skurrar. Och vad ska han ska bara skurra. Han ska inte rättas på. Så löj som tälja år. Kvoi. Jo, han ska skurra. Du ska lägga märke till att här något helt speciellt och Jesus sättningen. Han börjar så som människor hade vanligtvis tossa kvann säger man med människor som verra. Men så löper han löper i till att säga till indirekta att människor sådana. Och han säger östne som namnet av Jehova. Att god. Och härnast det östne människor sådana. Ja, som östne ett goddomligt navn. Människosoneren. Jödarna visste om människosonen i himlen. Östne Ardan var kommen till Esekiel så han här i kapitel 8 och sista kapitel 8. Han sa önkvän lykan människosinen sidan till atronen. Ja. Så tar visst det från skriften att här fanns det alltså i himlen som ett människosoneren. Och nu var han kommen. Ja. Och jötarna tordu och vart alltså ta Jesus kallade sig människosonen så var det höjst ni goddomligt navn. Att han var människosonen kom ur himlen ja. Men tu ja så jag tyckte att det akkurat som det ständer jag har ju groliga gå en hova sig kvör sig men att människosonen till en höjlor rattor sättningar. Men jag letar till märkes att hade du inte sagt who och det engelska King James. Tar så du whom som tan mest närliggande maten att snacka på.
Men Jesus løper så iver til kvørfall, siste setningen, da han sier, I, the Son of Man, am. Så han løper ur spåren her. Ja. Og at det bare malboren og i King James, jeg kunne vist nekv andre dømer, her som der byrjer på en måte, og bare midt i versen så hoppar der iver et annet. Og det er ikke en gang feil. Det er slett ikke feil. Det er ikke en feiler. Det er ikke mann og år, uansett hva hver sier, kalla Guds år for mann og år, og bla bla bla, skriva suger upp og suger nyer demalatting, som jeg tog meg i overhøver til å lese, jeg ble ikke demalatting bort skrell. Jeg ble i lykke jøknana, lese i overskriften der, jeg vet hva hender ut i heimen til. Skal bare lykke hava egen i åpen 2 minutter om dagen. Lykke har i overskriften her, ok, nu er en vannflow her i vire. Ok, nu er en hjertskjolt i her. Ok, finnasle, ok, nu vet jeg det. Men litt jo bruka tøymavois om dagen a fylgja vi kvar i nikkoprikk, det har vi slett tøy til. Det er så støynbøyt. Det tøy mi slett ikke gjerra. Jeg vil anna gjerra enn det, det sier akkur som Halleluja, jeg skal tjene god min liv her, ikke litt svansa vi at rauta og to som hender i verden. Gjøren så stør, det hender ting alle tøyner rundt om gjørena. Først det er ikke blanda mye. Men det kan vite, bare vite hva det er. Så funkt, ok, så har vi sett det. Så ferdig vi er. Ferdig. Nå, hette av det. Ja, jeg har jo noe litt vi med skinka 3 til etter Matteus 16:13. Og det er samtøyen som er liv i. Det er tryggvante. Nu har vi prekva vel for det, at her finnes ting i King James-bibelen som etter menneskeslig standard er foil. Men det her var en mening i for gode. Guds egen, så er det rødt. Og King James-bibelen og bibelen som holdt, og i sjølvande, som holdt at være rødt, grammatisk sjølvande er en til. Men angstande bryter hun, angstande fylgjer hun hagre reglun enn mannareglun. Og det virkar som, det er tryggvande i det. Ja, og det er også grunden til at jeg har ikke andre folk ombord til jeg sykler inn av baten ønsomaller. Jeg finner jongan som hver ikke vil eller kan fylkes ned. Jeg røver ikke. Jeg bare helt alt utenfor til at jeg vet hvordan folk er og tar øktast mennesker mer enn god. Ja. Og det hadde fegen vil jeg rette på Guds år. Jeg har haft denne 5 mann som selvdrunn og de bor skulle møtst sammen med meg hvert høstkveld, så det er ikke gløptes ned som jeg har sitt og fortalt ikon at ting at manneeion er for kjærst, men etter godseion så er det pura rødt, det er bare vera så snær. Og sånn til man kallar salt for hiss, og så alt i øynene er det ett. Og så vojar. Og det sørst du at i ødlun moderna om bibelen, her vil det brøtt. Her vil det rett opp på, så det ikke skal skurra i øyran og tja moderna godløsningen til. Og det viser hva det øktast. Og så fällt det fra å være Guds inspirera, altså fantastiska år til å være mannaår. Og så hever han selv salvar. Han kan godt ha rett og i sin her moderna og vespapurs bibelen. Hva det slett ikke Guds år? Nei. Hvis det er gjørt der til at behea mennesken og brøttar fra å være som det er være, som det var i gamle døven og ta i mennesker øktavs god til King James Bibelen. Man får fra tog, man får spotta til å flenne tog, til så bort, til ikke rett, vi er klokere enn et her. Nu skulle vi för att göra ordentliga bibler som flöta latt och som blev så lattar och sälja där och tansa av och så blev röjtjer så vi är. Att det stinkar. Jag säger att det stinkar. Att det stinkar.
Hade få tycker inte få några lön från god för att arbeta här. Du hade inte arbeta för god en gång. No, jag kallar det sluka bibler för bibler. Jag kallar det för Alexandrist vesepapur. Då. No, jag har funnit det att för biblia tan fantastiska inspirerande flotta fria älskeliga dåliga bibeln till King James bibeln 1611 ändaliga få in på sig sägen nu trusch och det henne som tog henne bara akkurat som en ta det ser ut som det här foil här inte foiler i nej det kan du bara glömma allt om här inte foiler i hade som foiler att det är whom do men say that I, the Son of Man, am. Det är som foilers. Ta ju bara vera så. Ta ju bara vera så. Och så snart då. Och Jesu namn. Amen. Ja. Det är tre som jag vill ta fram. Som helt speciellt och som må tujast som det stendur och inte skriva så som vi snacka i det nej to till helt förkastligt. Guds ord är inte enkri okkom to. Guds ord är enkri gode. Guds ord skal säga okkom näkom han. Vi skulle lägga okkara högt upp låt. Vi skulle slå okkara programmer fra, og vi skulle tjue noen innan Guds programmer til det som vi skulle lære at vi läsa Guds ord. Ja, det blir jo man god med gjøda nøye forstanda. Det er grunnleggjande. Det er rattliga grunnleggjande. Da man narskast Guds ord. Det er til at du legger alla tøyna fordømmer, og du legger såkallega kloka hødd ablåt til, og du hever et lærligt, høyreligt hjärsta. Annars kommer det omgående näka som helst. Det är ju inte galtande för någon öll. Det är galtande för medlugga så väl som det som för näkran. Så snär det bara. Och då tror jag säga det. Det är inte att jag vill sätta ner näkran, men det säger så snär det. Så snär det för någon öll. Hör här Johannes 8:12 tror jag. Vi läser en King James först. Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am. Punktum. Ja, I am. Och hatta var alltså här alla den där kapitlen en rikva version låt fram till hatta ändlig uttalelse kvärt var det som gjorde det att tog steinar upp alla steinar efter någon det var det sista 2 åren i här I am och jag ska garantera därför att han tog sig inte här i åren ut bara så där lattlig och flötande bara som Arne Abraham var alltså det är slags det som att det är överhuvud inte. Det som gör det höjr ytlar det var att han säger akkurat hässa sammansättningarna. Han säger I am. Vad är det? Det är att är god. Det är kvart det hatta betyder. Tog är det inte nog att toja bara så när Arne Abraham var Det är inte meningen vi som versen att Jesus näka som helst, men att Jesus ändå tätje. Meningen vi som versen och det att jödarna blev så illa att ta upp steinar att steina Jesus. Det var inte det att han säger sig vara näka som helst, men att han säger sig vara Det är essensen nu som versen är. Tog mata tojast som jag tojta här. Och nu läser vi det av det första King James. Johannes 8:8 tror jag. Jesus säger vid höjs. Sannoliga säger tikkon. Avren Abraham vär. Ja, punktum. Ikke nej. Till att han säger ju kvart 8 till Anna. Han har hatt essensen och nästan alla dessa kapitlen och då ska man ta man läser det här så ska man säga avren Abraham vär
komma, eller du tar en pause, og så sier du, ja. Så er du lyser det rett, men for at du skal kunne lese det rett, så må det tøyast rett, så må det tøyast rett, og det er det omgående vil jeg føreskånd enn. Her hos deg og hva det for noe? Det kvars åtte landa. Kvars åtte landa. Det viser ikke atter til til at Jesus god. Det sier bare til at Jesus helst vera, eller at han at han, hva han? Jo, han god. Og det sier sier til at Jesus god. Sier ikke at Jesus god. Det måste forstanda. Ja. Spotta så bara för King James allt vad du vilt. Att det först och fer Guds röjna år kommer ut av förskon till nu. Det kan bara fortälja där. Det kan bara fortälja där. Det är vojte. Det är vojte eller jag hade ju blotchen för det till. Ja. Ja. Det kan säga där. Det kan säga där. Över en Abraham vär så snart ska det stanta. Before Abraham was, I am. Ta tauket upp steinar och kasta efter honom, men Jesus fjallte så för ut ur templen, färande jökna mig och torra, och så lois för fram vi. Ja. Det var inte Jesus säger sig vera till, nej, det han säger sig vera i och jötarna visste kvar det till, hvis du huxar att till Mosebok kapitel 2, eller det kapitel 3, är som god uppenbara sig för Moses. Og han fyrst fer han sier hver han til. Moses spyr hver skal si jeg sendt meg? Hver skal si jeg sendt meg? Han skulle si jeg har sendt meg. Jeg har sendt til, ja. Det var det som han skulle si, ja. Ja. Og jeg Guds navn. Jeg Guds navn til. Thus shalt thou say unto the children of Israel, I am, hath sent me unto you. Hatt Guds navn. Guds navn Du kanst ikke sjonglera det her, og rista det her, og spyta det som tu har funnet på sakta, så det lever så naturligt, så som det flyter av tøynar tunga. Det ikke tøyn tunga, det Guds tunga. Ja. Folk har aldrig haft nekka respekt for Guds ord i fyrjun. Så det akkurat som det Så det bara akkurat som det Ongen haft hundsvit at tøya Bibelen rett. Ikke hundsvit. Ja. Nei. Det stender rett og King James. Og tøy skal det tøyast rett. Fullstendig gjerne. Alt annet høyre høyma, ikke hver det høyre høyma. Ja. Og det det. Ja, nu blev så rävlig äggveslyrus som sista klippen någon. Men vad ska ta för överhuvud bibelskylta för? Och jag får helt inte att ta dem att och röna att göra det pennar eller något som helst. Tog att särskilt tann. Jag li ihop som heter en löto. Gör det för några av här vet att vara så kontanter som vi är. Nej, överhuvud inte. Jesus sier over en Abraham vær et navn. Guds navn. Han sier over en Abraham vær det kan du ikke si. Du kan ikke vente til jeg hadde si det kan du ikke gjøre. Han uttaler her Guds navn. Han sier bare til at han alltså Aron Abraham vär att han har alltid varit, men det är inte bara att han säger ösne, och det måste du sätta klart fram, det måste och det kommer inte klart fram utan du säger det. Och du säger det som det öra sägast, och det inte mer säga en spurningur. Hvis du huxar om det här i årene, Hvis du bare sier hei bæg i årene og ikke anna, det en spurningur. Det ikke en vottan eller en jottan, men det en sera sterk jottan, og det i for jøtten, og hvis du sier i jøtten så det blasfemi.
Gudsbottan, og det var tøytørstøyen av Jesus, då han sier, og det betyr for tøymon at han god. Det var ikke bare til at han sier seg alltid hava vært, som vi vel vet at det også betyr, men essensen av Jesus her til at Jesus Jesus Jeg sier ikke at Jesus fægeren, men Jesus god. Det det som han sier her. Og tog skal det standa, og avren Abraham vær, Og så sier folk, men vi snakker slik sånn, det er ikke vi sier ikke gjøre, det kommer du ikke til aller fjernest av vi, hvis du snakker. Ikke til aller fjernest av vi. Nei. Det skal du bare køra lengt vekk. Det skal du slett ikke hukse på den måten. Ja. Og jeg har også litt hukse om det nå, da jeg fikk meg en slanka fra nå, at når jeg hukse om det gjør, at det stendte jo skriftene opphav at visdom øtte for god, ja. Øtte for god opphav at visdom. Ja. Og en Østlender kom inn her som jeg arbeider i det, og han sier akkurat det, han tryggvande, han heter Haldor. Han kom inn og han sier at her, jeg sier det igjen, da mest til det, jeg akkurat ikke hukse om at her, opphav at visdom øtte for god. Her begynner det. Hvis du ikke har god, så har du null forstand, fullstendig null forstand. Og vet du hva, hvis du ikke tårer at tøy, så til dømes det tøy nå, tøy King James, tøy Bibelen til først. Altså, hvis jeg ikke øyteist god, mer enn mennesker, hva søren skulle så finnes vi her til, så slett ikke gjørst det for god. Nei. Og så har jeg aldri gjørst det rett, eller. Hvis jeg bare ikke hukser om, men falt ikke dame, du blir totalt spottere hvis du skriver sånn, sjur. Det vil ikke løse seg. Og det sier jeg også i alle vimme. Jeg ber deg halda munn, altså, og slippe seg av pavan til. Det er slett ikke god hvis det tar seg på en måte. Overhøver ikke altor. Nei. Det nemlig her, det stend som rønt. Det nemlig her, og jeg må, så mengan skjer i djøgnen og sier, vorst du kvært, kvann gjerst du at her fire? Kvann gjerst du at her fire? Ja, og hver bæl det gjerra til? Det er god som bæl med gjerra det. Og så skal det så en dansmøsen gjerra stratt. Annars kan jeg bare legge meg i grøvene bare på denne veien. Det er ikke gjerra vi til. Hvis ikke tår jeg at teka alt spottet fra dem ut og vattnet og tryggvandet i fargene der, så kan det bare pakka sammen. Ja, tid holdt du meg rett. Det er totalt utvattnet til aller mest fleste som suttje på. Tror ikke så digelig til omvending. Ja. Totalt utvattnet. Det sier nesten hver innslag. Det er ikke pettig å sitte annet for tre at det kristne fargen det er totalt utvattnet. Fullkomlig. Ja, bare gå vende om. Ferdig. Ja, ok. Det neste. Det er 17 Korint 5:16, tror at jeg vil ha kjent vers. Jeg råkner jo at alt det flest, det aller. Ja, hvis du er frelst som lort etter sånn her, så kjenner du det vers. Hvis du ikke kjenner det, så tar ikke virkelig synd ut der. Så måste du alvorlig for å ta det sammen. Til det øyneste void. 17 Korint 5:16. Så du slett ikke leser i Bibelen, at det er et vers som øyne hver frelst, man lærer seg åtta, man skal ikke være gynnsje morgen og maner for at du er frelst, du er frelst til du har hatt det vers i åtta natt. Nå, lukka meg ikke. Her kommer det her i enske King James først. 17 Korint 5:16. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Again. Tessvegna, nu leser jeg ur førerske King James, 17 Korint 5:16, og har noe stalljauar. Tessvegna om nekkar med vår veri i Kristi,
Han en nudger skapningur. Gamle luter farne burstur. Soi alle luter vorne nudger. Halleluja. Men vi snakkar slik sånn. Hva sier du? Vårt kvart, takk øyravoks i urtunnen øyren, og tøm ditt hjärsta for alt svans, og byrja lusta sintur. Ja. Iger. Hatta verset sier slett ikke om nekar i Kristi, ta han en nudger skapning, eller nekar så nøy. Her for det første året ta stendt slett ikke uger, og ta han, altså, at året ta, altså, det ta han altså, det var nøy. Det altså, om nekka med hvor være seg i Kristi, komma, så tek du en pause, og så sier du en vottande, stedfestande setning. Du sier bare akkurat som han en nudgerskapningur. Vi setter ikke setningar saman sånn av førskonkjurer. Come on, hatt ikke det som vi lærer i folkeskolen, hatt ikke sånn som vi snakka til fløyte, ja. Jeg fløyte, August, snakka. Det Guds ord som skal tøyast. Tess vegna om nekkar med vår veres i Kristi. Han en nudgerskapningur. Og veist du hva? Hassen setningen her, han en nudgerskapningur. Han så stedfestande og troarstyrkjande og oppbyggjande og uggande som han kan være. Hvis du annars huksar om det som er steg utom førsko bøyplen, ta han en nudgerskapningur. Måste kvært, hvis du tekker året ta borstur som slett ikke i som versen, så stendur han en nudgerskapningur. Og så melder det i høtten, og du huksar, det han en nudgerskapningur? Ta køyre som en spurningur, og du huksar, det ta? Altså, nær det? Du ta melder rundt til ikke bøyn under seg, og ta gjev rungan fri, og ta gjev rungan trygg. Men, ta du høyre setningen og først han så han inn til ditt hjerte på hendamaten. Han en nudger skapningur. Så det slått prutt, ferdot, hatt av det en nudger skapningur. Og til slått prutt, setten lio, en nudger skapningur. I Kristi, en nudger skapningur. Ferdot. Altså hatt det slær allan iva totalt ut, og her ingen iva møys. Ferdot. Tess vegna om nekkar med vår veri i Kristi, han en nudgerskapningur. Gamle luter farne burstur, soi alle luter varne nudger. Amen. Og et annet i 1. Johannes brev 8:9. Stendur såløsner King first og ensku King James. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Hør du hvordan bønt fram King James tosar? Her ongeniv, her if we confess our sins, he is faithful and just. Sars du? Så er det hvordan troarstyrkjande, hvordan jottande, hvordan bekreftande som setninger He is faithful and just. Hessen setningen kommer at rinja og sinja og hjertan og tjatt om tryggvande. He is faithful and just. God trofast og rattvis. Ikke ta han trofast og rattvis. Ta han, altså, det bare ta han Nei, han Han Du stendet det såles når vi fører King James, og du måste lesa det på en spesiell måte. Du måste lære at stegga og at lesa det rett. Så som vi gjør nå, skal vi røyne å lesa det som du øyer. 1. Johannes 8:9. Om vi gjotta syndu nokkara, han trofast og rattvisur, fyrirgjev okkun syndunar,
og at rønsa okkon fra allar orattvise. Halleluja. Og for 3. Om vi gjotta synden okkara, han trofastur og rattvisor, at fyrirgeva okkon synder okkara, og at rønsa okkon fra allar orattvise. Halleluja. Og ja, hatt så som stenta, og så kan det godt standa til. Ikke ta han trofast og rattvis, så også man, ok, altså det treit av, han sier trofast og rattvis, det lukka som, det ta gjort i at han trofast og rattvis. Når han trofast og rattvis, og på forhånd, tog kan jeg tåre å komme til hans og gjotta. Sørst du til? Her monra. Til at du vet at han trofast og rattvis. Til gjør til at du tåre å komme gjotta. Ja. Og han sier trofast og rattvis gjør til at han fyrirgjever okkon syndenar. Øysen tog vi til å gjotta der, skjønner. Og han rønt okkon fra allar og rattvis. Halleluja. Amen, amen. Jeg elsker det til. Jeg elsker det. Det gjør de altså. Ja. Det gjør de altså til. Ja. Om vi gjotta synden okkara, han trofast og rattvisor. Det akkurat som det samme som du har lest i Janne. Om testvekkene om nekka med vår vir i Kristi. Han en utskapningur. Ja, han en utskapningur. Og så sier jeg folk at jeg var så snett ut. Jeg var omgang hørt nekka snakka så snar. Jeg var skvett. Jeg lette bare jeg var snett ut. Og lette skjera seg så nekt bortifra og være så særstakt og så bare marghottligt. Det var ikke hva jeg ville kalla det. Altså, det kan ikke akkurat det samme. Min ærlige meting av det høyla. Tog at tess bedre legger du da minnet til. Tess bedre høyre du da at hatt var først av King James at det til. Hatt var hånd, ja. Her er ikke det kan feil det av. Så snart tåsa god. Hatt årene så gode. Akkurat. Kors mørla minne, akkurat som det standa. Og du høyre det, ikke annar snakka så snart. Hatt så som snakka mennesker ikke. Hvor snakka så snart? Vet du hva? God snakka så snart. God snakka så snart. Ok. Ja, let god snakka så som han gjør, skjønner du? Og tvattla til bare som du gjerst, jeg vet ikke. Det kanskje borde lærst å lette være, for det tog så ordentligt. Hæ? Og jeg kanskje øysene. Men til videre mennesker, let han være god, da. Let han være god, og let han tog seg som han gjør. Amen. Du høyre ta i lese til dømes ta i lese 17 Korint 5:16. Du høyre med bruka til året vere. V-E-R-I. Ja. Hva er det for nekka? Det nastan det samme som Jag säger testvägna om näkar ver i Kristi. Alltså, det kunde jag också skriva som testvägna om näkar med vår verse i Kristi. Tog i hessen setningen huxande. Eller som man, jag vet inte hur det öjder malfröjslig. Jag tog sig bara så som jag förstånd på det. Till god och giver på en eller annan mat jag finns inte förstånd på det. Det är skilligt hur de samman. Men jag känner inte till malfröjlig och benävnelserna. Det är inte lärst mal. Men god och lärst med mal. Jag vet inte kvui. Det är han bara. Men hör er, testvägna om näkar med vår vere i Kristi. Tog det ständer i King James. Therefore, if any man be in Christ. Og Øslandst, jeg har bo i Øsland i 6 år. Tar du sagt, jeg vet ikke om hvordan det stender ut i Øslandsk Bibelen, men tar du sagt hvordan så þess vegna ef einhver maður sé i Kristi,
Og at det skje til det samme som bi, det betyr til at du hugsa der nekka, som ikke endelig altså, han sier her, han byrjar ved å si om. Altså, vi setter okkur til fire, ja, tessvegna, om nekkar med vår veresur Kristi. Altså, setningen byrjar vi at sia, visse til han era, man sitter til treidena, og så alle setningen, han vil alle sagtor og i en fiktivon huksande malbore. Hvis du har sagt tessvegna om nekkar med vår Kristi, så börjar du vi sätta spurning vid det, eller så kan som säga att vi tog saken där, men tar du säger så det för stäfestande till att vara huxande. Ta du färn ut till giren, och så är jag bara funnit på att det här simpelt än, alltså jag bara funnit på att det här. Och jag förklarar det ut i hemmasyn, du kan läsa om det. Jag har alltid det här som heter in i som heter grönar. Här som heter fiktiv malbor, ja. Fiktiv malbor Latlanda. Jag minns vad det heter. Men det att det här. Vi ser att östne som till döms vi ser ta ver sig hetta eller ta ver sig hit. Ta ver sig hetta eller ta ver sig hitta till huxande. Fiktiv malbor, det har vi har näka i hötten vi huxar okkur där, alltså vi sätter okkur där fyra att okej, vi sätter så hetta det så snart det ja. Och så kunde Sverige vara visst det var definitivt att det var så, så kunde onkel sagt, vad det så. Okej, så det så. Nå så ser vi men här det tessvegna nekkar med vår vere i Kristi. If any man be in Christ. If any man be in Christ. Og handa malboren, eller hatta malbrudje, har vi brukt jokken alla først King James. Og til lukka mykje om det skjer til talemalen, hette ikke en talemals snatchebibel, hette Guds år. Og hon skal være rødt. Og jeg tog i King James, jeg tog henne 100%. 100%. Ikke 70, eller 90, eller 95, eller 96. Hon tog 100%. 100%. Og her at rett som år av føreskund, det kunne slett ikke sies i flertall, det hadde vært forkastelig. Det burde ha smøyet det. Så simpelt den her som år av føreskund, som slett ikke kunne sies i flertall, som i flertall i enske King James, så smøyer bare oktor. Jeg tvinner det ive til flertall, vi har gjevat i en ending eller et landa, og vi har gjevat i et omljøv, og anker du her, ja, så du har suttet til at sommerstanden vi nødt til å rette på det, til at jeg har brøtt kinn i årene, til dømes mår, flere mår, vi sier 8 mår, 2 mår, her har vi skrivet 8 mår, og flere myrer, M-I-R-E-D-I-R. Men det er trobløsent han at mår til kvarskins år, og myrer kaltkins år. Så her vil jeg nødt til at lage hadde av blått og færre bøn og søtja god og be en kjemme man viste om hvordan det kan gjerast. Toi rett skal det tøyast, det kan så lova der fire. At ta livet av funnposa førske King James, så skal hon være rødt. Atlan vi inn i jøknon, annars patsi saman. Det sier bakkar som ja. Og et annet jeg blir så forsynt av rivet, at det jeg vil si 8 hødd, 2 hødd, og sånn akka. Men hva hvis nå år i hødd stender ånd som alt? Her er ikke tal, her stender bare hødd. Men ut i enskul stender heads. Hva skal du si? Skal du skriva bare hødd? Du er ikke annars for om du 2 eller 3 eller bare 8. Det er virkelig drøtt. Det er virkelig fatakt. Det er ordentlig lavvåkt og fatakt. Det kan ikke brukes til nekka.
Och ett annat som är alltid vara simpelt än så tallot som ett lära till att vi skulle säga till dömes ett bomärke och två bomärke. Det är så fullständiga hjärnatömt och blåst fullkomliga borste vi. Självande skall det vara ett bomärke, två bomärker, självande. Annars kan det inte brukas. Det är förkastligt. Självande skall det ta. Tog hvis du inte häver näka år till att definiera om det är 8 eller 2 så ständer bara bomärke. Så ständer bara bomärke till dömes och du läser texten och du kör ansvar för hur det är då. Du kör ansvar för det. Och det kan inte brukas. Det är inte neft. Det är inte neft. Det säger inte. Här är fullt av hålen och här är fullt av ting som du måste bara gita det till och du kör ansvar för det. Och det kan inte brukas. En samskiftesmil som det som ett mål som inte kan säga helt grått kvärt du tåsar om, hur snägt du tåsar om och allt det forskjelliga 100% här som allt tingen är sundur gröna. Alltså det är simpelt, det kan brukas. Tog jag alltid till att du förska mål, alltså är simpelt den sak som så var skvärt. Här är det simpelt den så tänker förska mål som flest i ordan. Och vad ska jag glömma allt vad jag har lärt. Jag ger löjre blött. Jag kör nek vatten i löjre. Och jag får bara mynda det av nutjon. Det som sker i ordan, här glömmer jag allt det som jag har lärt. Jag lärner jag synder från isländskon. Jag huxar om svängst och norskt och gammalt angst. Och allt det som jag vill gräva på i. Jag lyser för böcker vid sådana. Ända av norrön och gotiskon och allt det där. Jag studerar så rötsen här saken till. Jag lyser inte röten för. Jag ska inte göra mig till någon professor. Men jag huxar om det. Och i ara voice. Privat. Bara privat. Om kvällen när jag lyser om det så rätt. Ja. Jag vet vad det är för näka. Plus det att det är urslängst flautande. Jag bor här tjejer. Ja. Och så lärner jag från tog. Jag lärner från tog. Simpelt här. Det ger jag bara. Men utan affärer för längt. Utan affärer alltså totalt fullkomligt utöv så att ingen någon chans att skilja vad ständer där. Det tar man för längt. Men simpelt här. Det som manglar det smuje. Färdigt. Och om det angående blir anerkänt, om det angående blir satt på som näka, om det angående blir prysa, eller om det bara blir spotta, alla munna tog, kanske angående blir säga som näka som helst att de lärde i färgen, ta ger mig kvärtje till fra, jag gör det inte för tikkon, överhuvud inte. Hvis tid inte öktast god, så har det noll förstand tid här ute i fröskaparsetten, det vill bara fortälja tikkon. Du kunde då ginge skola och 20 år, du kunde vara blåst för tattskuld. Det vill bara fortälja. Nå, ta det. Jag vet köra i Jesu navn. Johannes 3:16. Johannes 3:16 av 18 vers som tog. Kändaste vers i Bibeln. Här är ett öjla viktigt år som är förkärst ut i Bavndam förskån och faktiskt ut i gamla danska ösne. Och den isländska har alltid haft det året rätt. Hon heter en rätt ännu det. Då tar här en reformationsbibel som kom från 1504 och här är några år som är då varvot rött att lämna ner till det ännu det. Nu det år som menar vi det är en gittne. Låt oss läsa det King James först. Johannes 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Yeah. Only begotten. Og begotten, det mestjer gitten. Det vil säga at God gav sin ein gittna son, ikke ein borna son til. Nei. Han kan ikke være en borne son og gods, det han heller ikke. Han en gittne. Det som var spesielt ved Jesu føying, det var det at han var gitten av hele andan. Han var ikke født av god, han var født av Mario. Come on.
Alltså hvis han en barn son gott så god mamma hans så är god borjan i hem. God är inte borjan i hem. Nej to han var gitten av hela andan och tog han son gott. Det var det som angeln säger vi Maria här och Lukas hela anden ska komma på att du skal hin hela som vi bor i hemma att här vi kallar sonur Guds. Det tog han sonur Guds. Det tog han giten av hela andan. Men han bor i hemma Mariam oj. Bor i hemma Mariam oj. Hon födde han. Så ein barn sonur Guds, det kan han aldrig vara. Det kan han aldrig vara. Han ein gitne sonur Guds tog. Det vad han Ja. Så hatt året kommer på plats. Och ju vi först King James så nu för att komma kött. Halleluja. Halleluja. Låt oss läsa det i först King James. Tog så älskar jag god heimen att han gav ein gittna son att kvar som helst du tror han skulle inte glättas men ha evigvärande liv. Ja. Evigvärande liv. Och isländska hon säger att Gud gav son sin ein gitten. Ja. Ein gittna son. Halleluja. Tog jag som Bibeln östen lärde så är det vid östen alltså det som är speciellt vid Jesus det är att han är Guds fysiska sonur. Han är Guds fysiska sonur. Det vad han är. Ja. Han är Guds sonur alltså i kraft att han är giten. Han alltså likamliga. Och gjordes hållt. Och gjordes hållt, halleluja. Men andaliga är han omgående giten. Alltså han är andaliga är en annan person du tror i nöten och han är och han är avgjord. Här onga början ända. Ja. Till Jesus, han är en god, halleluja. Men ein gitne, ja. Och hvis du läser attartalven där först Lukas och först Matteus så ständer det att han och han gät. Och det är det som en färger ger, han gitter och en färger följer inte till, det är mamman. Och att vara borren det är det samma som att vara fötter. Att vara borren i hem till att vara fötter i hem. Så att ein barnet, det kan nästan inte vara att är han helt att längt ute. Men ein gitne, ja, tyck vad han är. Han är ein gitne sonur Guds. Borren i hemma Mariam och i halleluja. Ja. Och andaliga är vid giten av åren och född av gode. God rockar färger andaliga. Tog Jesus Guds ein gitne sonur, att han är den einaste som är giten av hela andan. Tog han till det som är speciellt vid honom, till det att han är giten av hela andan och det kommer ongen av er att han och det ongen ver i åren han heltur. Inte en gång Adam var skaptur. Jesus är inte skaptur. Jesus är inte skaptur, han var giten fysiskt, likamliga, ta i året gjordes hållt, ta var han giten av hela andan in i lövmören av Maria. Kraftens högsta kom på henne och hon var vid bad. Av hela andan, ja. Så när är Jesus Guds ein gitne sonur. Låt oss få det här på plats. Låt oss slå det fast vid 12 Thomas säger han är Guds ein gitne sonur. His only begotten son, ja. Och till det här moderna och amerikanska väsepappersbibeln det här det här allar samlar för kärst och det kommer ångande ha det rätt. Ångande inte en den einaste ein. Det är det slags bibler. Det kan slags kallas bibler. Ska det ha en rönna rätta bibel så ska det måste ha en King James. Simpelt hennas. Simpelt hen, det einaste bibeln som hänger samman. Alltså hon hänger rent logiskt samman. Jag har den grekiska texten liggjande inne och ta i renne poilen över år begotten så ständigt det att det året kan bäge märka ein gitne eller ein barne. Alltså det har en sån broja märking, ja. Det vill säga att du måste välja, du måste huxa. Är Jesus Guds ein barne son eller är han Guds ein gitne son? Nej, han är Guds ein gitne son som vi väl vilja långt har runt att förklara där too. Det har vi runt att förklara där, ja. Men det måste switcha ut för åren självor. Och det måste hålla anten ge och där ljus i. Halleluja. Det här tog jag.
Ein gittne sonur til hvað han ja. Halleluja. Og det stendur også i Johannes 8. Ja, 14. And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Ja. Halleluja. Den usländska hever det rätt. Den usländska, hon hever forskjelligt rätt. Hon hever också i 1. Johannes 5, 6-8 vi to. Hon hever det vi, ja, ännu det. Så hon är en ton friare än okkara. Faktiskt hon är gåa ton, och faktiskt hon faktiskt, ja, hon är faktiskt slett 20 galen ska jag säga där. Den usländska som där har ut det. Isländigar har uppenbart alltid varit rättliga välbelistner och välvitande innanför nekting. Och tar jag inte glöpt kväll som helst. Tog jag prästan inte finns trust en heil Alexanderska bibeln i Jogan Halsen av dem. Tar jag slätt gå tidigt. Men hon är inte ordan och likaväl. Hon är här stora manglar igen. Men utlänningar tar fer vi nu. Jag känner ju sånt han mannen, han heter Thorgils. Han är ju kurser vi att rättläsa Gudbrandsbiblien. Hon har varit skriva in digitalt efter till första bibeln från 1504. Och han rättläser den. Hon ska gevas till ut, hon ska kurser läggas på nätet och hon ska lösna prentas. Det vill hoppa egentligen för. Johannes 8:14. Og året var gjort kjøtt, og dvaltest okkara midlun, og vil skå av dord hansara, dordina som av hinnun øyngittna av fægirnun, fulla av nøye sannløyka. Halleluja. Amen. Kolossebrev 2:11. Kolossebrev 2:11. Ger. Det virkar som King James Bibelen, hon kan onkunna lofta trimubastun og her lofta du først trimubastun i luften i samtøys. Og åpenbart det har vært for negv til onkron at håndtera, tar jeg ikke haft ivblikk i det. Og så det dotten til tvorbølter, kan man säga. Det är tycker nämligen att hur är Guds ord till inte tvådimensionellt till tredimensionellt. Till halt till haggri än vad vi det tossa. Och tankar tar färra bara från A till B. Jag tycker Guds tankar tar ha x y z to. Visst du då förstår det. Att det var x y z att det lukas som i en rum. Du måste lofta trimubulten sen eller det och du har en chans att skilja det så sker hela antan. Så han är en pastor out in bibelläsning hvis du inte häver han byggvand ut där och du rocknar vi hans uppenbarelse med att läsa så du har chans att skilja näka. Onga chans. Och det säger ju för att sätta ner den kan för upphäva med över all dåligt inte. Men det var bara att jag säger till King James Bibeln. Jag sätter flera ställen, men nu får jag ta 8. Kolossebrev 2:11 again. Nu läser jag ur engelska King James. In whom also ye are circumcised with a circumcision made without hands, in putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ. Again, putting off the body of the sins of the flesh. The body, nummer 8. Of the sins, nummer 2. Of the flesh, nummer 3. Sagt det där? The body of the sins of the flesh. Alltså folk där kan inte hantera mer än body of the sins eller body of the flesh. Hvis det ska vara mer än det så håller det till att det är fejlor. Att man kanske har tro ting. Man kanske också tro ting och sen alltså man lukar som vittlist, va? Och det sägs då att du bara om förska bibeln Bavndom försk bibeln och det säger inte för att sätta ner av Dalit eller Victor säkert alla helst vill clergymen det var ju inte och säkert nu är frälst du haft Guds anta men problemet tar tuttu han för kärsta texten hur ofta ska se att det väl if jag för att fortsätta se att det gör det då by it for han kärsta texten det här stendur vi urläting ur holdsligamenon
Kvar börjar nu kvar blå nu synden av oss när. Och King James stendur by putting off the body of the sins of the flesh. Tar att inte synden av bort det här point. Synden slash kommer vi. Nu får jag läsa Dal. Jag får läsa Victor. Här läser Dal. Nu får jag läsa Victor. Og I honom det døysni omskorne vi omskjering, og ikke gjørt vi hånden, vi at vera leten urholdslikamenen. Det samme. Nei, det skulle være vi at vera leten ur likame holdssyndana. The sins of the body. Vil dere stå det på en? Putting off the body of the sins of the flesh. The body of the sins of the flesh, ja. Det får jeg lese først King James. Hvordan det stender her? Halleluja. Hvordan man der har tøyt. Nå, jeg har akkurat hukt i det dansko. Tar av tro I tingene vi. Tar av likame, tar av syndene og holde, ja. Her tro ting. Her likam, og her synd, og her holdt. De tro tingene skulle vi og jeg snær til. Ja, jeg har tøyt så snær. Og I urlæting, eller lett å lese alt verset, og I kvarjen øysten tid omskarne vi omskjering, som gjørt åttan hentur, og I urlæting ur likame kjøtssyndana. Og I urlæting ur likame kjøtssyndana. Vi omskjering Kristus. Vi urlæting ur likame kjøtssyndana. Altså, det er syndene som bygger vi kjøtenen. Det er som du har urlæten ur, gjerningar holdsins, gjerningar kjøtsins, det er syndene som likam I fangt vi, ja? Som bygger vi holden, ja? Alt det som holder vil, drifter holdsins, hva skal du lette det ur, ja? Og vi omskjering Kristus, halleluja, halleluja til, ja. Så hatt kommer vi, og I urlæting urlika med kjøtssyndana. Ja. 2:11. In putting off the body, vi urlæting urlika med, så stender the body of the sins of the flesh. Vi urlæting urlika med kjøtssyndana. Ja. Det kunne være I øysene, vi urlæting urlika med noen, av synden av kjøten, eller vi urlæting ja, likame ja her tro ting som skulle sveisa saman I 8. Det det som halleluja. Og I urlæting likame kjøtssyndana. Ja. The body of the sins of the flesh, til kjøtssyndene, ja. Først hever til at onkutina kommer til 17 fram og så det som stender kvarsfall, til øyde så bare kjøtssyndene. Så sånn det bare. Halleluja. Så sånn det her til, så hatt det også på vi. Halleluja. Nei. Det må alt vi. Det må hver detalja vi. Hver liur og hvert år skal vi, ja, halleluja, og når jeg også ser til døms I Gamla Testamentet, at her ofte tro ting som kommer sammen, som til døms det stender om Abraham, and the days of the years of the life of Abraham, the days of the years of the life. Her lukkar som trinvusta, deaner og årenon av luive hansara. Men det har vi bare sveisa nyer til bare 2 ting, altså, vi år hansara, vi år. Ja, men så snakkar vi det, det er det som vi sier, ja, men det er slett det som stender her. Det som hade onkur hebraiskur malborur at sige på han at teka det trinvust. Han levde I ein dag og sen, og det han blivet til år, og årene blivet til hans liv.
Og ønskemenn tås og slett sjåles nær. Det har sikkert aldri tås og sjåles nær, men hatt det som stendur. Og det som at det skal tøyast som det stendur. Og så øysen til at den hebraiske hoksenarhotteren og tåsengalei, at det slipper skunne jøknun. Tøy at Bibelen ikke bare hebraisk malbor, men hun Guds ord. Guds ord, ja. Og det skal standa rett. Halleluja. Amen. Da du leser som du førske King James, så sart du ofta i hese åra samansettingsna et ikkje. Ha? Jeg Johannes 3:20. Tu kvørt han og gjer ilt hetar ljøse, og heldur kjemur til ljøsens. Et ikkje gjer han så skulle veri avtalaer. Et ikkje. At det sværa til et år i King James Bibelen som øyder lest his deeds should be reproved. Lest. Og jeg var så bare fenga tutningen av lest, og til altså på stidsta måte kan det sies som et ikke. Og det det samme som fyri et ikke, eller tiltess et ikke, men et ikke nok. Et ikke gjer han så skulle være avtaleir, og du sagt at jeg køyr til åren ikke suntur, jeg sier ikke at gjer han så ikke skulle være avtaleir, som så som vi slanja det ut, men bare et ikke gjer han så skulle være avtaleir, hatt det logiska, atter her på atlan veien. Det det. Et ikke, og hatt det bruk alle stedene her som lest stendur. Her stendur et ikke. Bibelsk mål, ikke okkara snatjemål, men bibelsk mål. Nu skal vi vise det kun. Kolossebrevet 8:14. Skal lese i engelsk King James. Kolossebrevet 8:14, men lukka først finna det, jeg har ikke en gang slid opp. Ja, Kolossebrevet 8:14. Ja, hikk. Skal vise det kun hvordan disse reformasjonsbibelene åra rett etter hver her. Og så skal jeg lese først King James, og så skulle du høyre. Jeg må lese fra vers 13 først. Kolossebrevet 8:13 og 14. Engelsk King James. Who hath delivered us from the power of darkness and hath translated us into the kingdom of his dear Son, in whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins. In whom, sagt du, in whom, ja. Så leser vi det særlig hese på i årene in whom som jeg vil legge den da. Hatt det bibelsk mål å si på handamaten. At håsa og i fadlen og ikke bare si som og enda venda setningen. Men tar sige in whom. Nå leser jeg dansko. Som friede oss av mørkets makt og oversatte oss i sin elskede sønns rike, i hvem vi have forløsning ved hans blod, nemlig syndernes forlatelse. Halleluja. Halleluja. I hvem, ja. Så det Luther. Hegger 12:13. Und ja. Nei, 13:14. Welcher uns errettet hat von der Obrigkeit der Finsternis und hat uns versetzt in das Reich seines lieben Sohnes. So kommt da. An welchem wir haben die Erlösung durch sein Blut, nämlich die Vergebung der Sünden. Det hørte her, an welchem, ui kvarjo, na? Ui kvar, her sender King James, in whom, ja, det ordet whom, det er det samme som kvarjum,
Att M här till en OM ending som hade bara blivit till ett M och enskon. Hade det ena för varje akkurst kvarium eller ett landa och enskon ösnö alltså för en 1000 år sedan, ja. Ja. Och danskon i vem och tyskon an welchem så det hade simpelt en åra rätt lika och i sin gamla reformationsbibeln. Nu läser jag han självan Dal. Ja. Från vers 13. Han som bjargar okkun ut ur valdemyrskursins og flutti okkun inn i rujtje elskar sonarsons. Som vi hava. Sagst du? Som vi hava endurløysingen og i fyrirgjeving sindana og som manglar jøgn og blauhansar. Forstilla der? Det er skamma det dal. Det er skamma det sundru saman. Ja. Det sier utan at himpra, utan at skamma med det aller fjernastan. Ja. Ikke at det øynast åttpette. Ja. Så kommer Viktor, han har det lite som det bedre, men lengt fra ratt, lengt fra ordentlig rundt og ratt heltor. Røy vakken fra Valdemyrskusins og flotte vakken inn i rujtje elskar sonarsons. Så, og omårer han setningen jo fullstendig han. Og i hånden har vi endurløysingen av fyrtjøving sintana. Nei, i brøvrig ikke. Nu skal jeg lese først King James, så høyre dit setningsbyggnaden, han gammal, han rattor, han bibelskur. Bibels mål nemlig såles nær at man tåsar i fødlån, man brukar fødlån, man sier ikke bare som, Så Bibelen nemlig en fotbok, og man må simpelthen færre et annet gir til man leser igjen. Og at det færre omvårene etter dagsens snatjemål, det finner vi slett jo i. I overalt døyles ikke. Nei. Hon klassisk hon 2000 år gammel. Kolossebrev 8:13. Og hver hever utfri okkon fra måtte myrskursins, og hever iverførst okkon inn i kongadømme kæra sonarsons. Og i kvarjon vil hava endurløysing jøgnum blauhansara enn ta fyrirgjevingen av sinton. Og i kvarjon, sagt du? Og i kvarjon. Ikke i hånden, ikke som vil hava ta oi, til andre års. Bibelen Guds år, og det årene tja gode, og til har du her, begge fra King James til gamle danske og Luther, at tar hava akkurat det som årene. I hvem? In whom? Og anvelkjem. Det akkurat det samme som jeg har skrivet, oi kvarjum. Og i kvarjon vil hava endurløysing tjøknun blauhansara enn ta fyrirgjevingen av syndun. Halleluja to. Vi hava finnje årene tja gode ivra førest. Amen. Ja. Och som är våren värre vi och som jag också har läst i boken som jag har läst att Gail Riplinger och honor till att King James Bibeln och King James Bibeln sagt du tror i höjden och det går stan där som du släcker sarstanna och Tom Alexandriska Bibeln och du sarstanna släcker hon petta sunt eller hon klodra och tog jag tar hållt sig till att Jesus Kristus pastor av gudomna. Är god fäger, god fägeren, god sonen, god hela anden. Vi ser för till Kolosserbrev 2:2. Vi läser engelska King James. That their hearts might be comforted, being knit together in love, and unto all riches of the full assurance of understanding, to the acknowledgement of the mystery of God, and of the Father, and of Christ. Hallelujah. Her sørst du, to the acknowledgement of the mystery of God, her oin, and of the Father,
Her den naste, and of Christ. Her den tredje. Det vil si God heilig anden, and of the Father til god fægeren, and of Christ til god soneren. Og hvis vi titter Jakob Dahls av Bibel, Kolossebrev 2:2, leser 17 og helt av versen. Jeg bare alt verset. For at gjørst og torra med å være magna, vi til at de være sammanbunden i kærløyga og vinna fram til atlan rykdommen, og torra fullvis og skinsemme, til kunnløyga løgntardom Guds, til Krist. Her sagt du ikke tro inn i øyne. Du sagt god, og så sagt du Krist. Fægeren manglar. Så her ikke tro inn i øyne her to. Og akkurat det samme i Viktors og Bibel, til kunnskap løgntarmal Guds, som Kristus. Så her sagt du, tar av tøyt, for kjærst og grunnteksten her, og tog jeg ikke kom vi, og jeg trykker enn ta øyne på at tar man tøyer, så er det aller beste, hvis det er høverlig til å gjøre, eller at årene simpelthen standa ut i rettjefylkene som det er i kvarske morgla minne. Så vi rången, du skal ikke bare jonglera vi årene og enda venta og køyre år attast og tekka okkur fram hvis det iverhøver kan leta det standa og til møvelt å skilja det som det stendur, så er best å bare leta det være. Simpelthen. Tog betur les bøker om at her årene for gongta toga. Jeg leser en bøker på 800 suger, knappar 800, som heter New Age Bible Versions. Og jeg leser en, jeg leser henne enn, altså. Hun heter In Awe of Thy Word, Understanding the King James Bible, Letter by Letter, Word by Word. Og her viser hun en helt fantastisk ting i King James Bibelen. Og jeg har så lykkes med å skrive til at han fri øyre, og så sa jeg til oss når Arne begynte jeg tog at det beste var simpelthen at vira teksten omgående for negv. Bare lett han akkurat være, lett han være akkurat som han er, og tødde King James Bibelene, og tødde han år for år, så nær som iverhøver gjør litt, så kom Guds perfekte år til førjar, øyne for fri atler. Her er ikke lett rett, og her er bare funnpussingar etter, og så sånn så gjør jeg på det. Og til ikke vi gjøre, og hvordan vel hun flyter, og hvordan vel folk damene, og hvordan vel hun seler, og hvordan pent papiren er brent av, og hvordan vel innbunden hun er, eller nekka sort, til ikke å si til. Guds år er årene til gode. Lett dere få til sli fast. Jeg gjør dem lese i førerske King James, Kolossebrev 2:2. At gjørst og torra måtte være ukka, verande knutt saman i kærløyga, og at öllun rujudøme hinnar fullo samføringar av skile, til asanningina av løndardøme Guds, og fægirsins, og Krists, semikolon. Ger. Øysene er en grunn til at jeg var purasta fastur og tog at halda syntakse bare akkurat som i King James. Det det at jeg har lusta etter nastan ödlun som ligger av YouTube som hever King James Bibelen a gjerra. Ja, det var ikke ödlun, men alt som jeg har funnet i ödlun for alt som her ute etter det beste. Og her har vi hørt han sjåvan Peter S. Rockman tåsa om tegnsettingene i King James, og han har prekva ut fra omkring dømon, jeg minns ikke hver det stod, men her som et komma hei, altså, det hei alt å si, og i ødelen til avsnitten, at det komma i stod rett til. Halleluja. Så jeg simpelthen tok støv om til vårt kvett, let dere bare halda okkur til en seikjent og altar tegnsetting,
så halda vi dock väl och vilja attanfyr eller vad ska man säga frammanfyr alltså undan öllund hus som kom i 19. öld. I 19. öld kom allir lorstur som heimeren i svommen av det. Simpelthen, vi fick en falska bibel och falsk lära började komma och Darwin och lost ändar blev läkare nere i hjörna och till det som och humanismen och allt det här svans började komma. Låt oss bara se det akkurat som det är. Och så att jag också bara som så var skvätt. Vi talade bara tekniskt sett inte bara akkurat som King James. Jag kanske nej har vi lagt 8 komma in här och där att han här som sättningarna är öle länge år här har vi sett okkur komma till överhuvud till att inte du är sett komma är då väl att sätta komma ta skriva vanligtvis inte problem. Jag har lärt att här allt till fullnar i folkskolan och i student. Ja, låt bara se det som är till ändaliga stolen och 3G fick i 11. Onkan stavfeil, onkan kommafeil, 11 för innehållet är skriva i förrest mål. Ja. Och till och i 2:e klass fick jag ösni 11 för stil. Jag alltid med allt jag fick 11 för stil. Nästan alltid eller 20. Men ändå fick jag 11. Jag sätta komma efter 19. aldar reglerna tog man reglerna som galda nu till släkt det. Men jag har bara valt vad ska jag att det här nyttar inte. Bibeln hon blev fört här från de klassiska malen inte 19. öld. Inte 19. öld tog. Inte med Darwin och Westcott och Horst och allt det flöjt, allt det börjar flöta ner i hjörna tog. Inte överhuvud. Det kan inte brukas. Hon blev färd för de klassiska malen i 1600-talet. 1500 och 1600 och så var det liot. Guds ord av hjörni det till King James Bibeln. Simpelthen. Hit kan så dont kallas biblier. Vi en lutlum be och så alldøylis ikke heilige bibler. Fullkomligen. Ja, det är Iger, den nästa döme till Kolossebrev 3:16. Kolossebrev 3:16. Ja. Här är det samma attor. Jag läser en King James, låt mig börja här. And whatsoever ye do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him. Här är det 3 personer, eller 3 namn, sagt då. Här är God and the Father by him. Hvor så God? Heilige anden. Han lika nek god som færen. Det her sender God and the Father by him. By Jesus. Gjevande touch, eller voitande touch til Guds og færsins vi honom. Hatt attur ta sama, så snar King James Bibeln, hon fantastisk. Her er nek sånne ting gøynt, som man hvis man kjever egen i åpen og hever av skiljande hjärsta, og et eimjukt hjärsta som elskar Guds ord, mer enn mennesker, mer enn man og mer enn hva mennesker halda, så for det første så ser man ikke, og for det neste så legger man ikke uja suttjata. Man legger ikke uja suttjata. Så til en sånn person kan man ikke hjelpa, simpelthen. Men jag hukte här och i ta dansko från 1632. Här ständer akka lukka. Det gör allt i den Herres Jesu navn. Nå jag lär bara läsa allt verset. Och allt vad det gör i ord eller i handling.
det gjører alt i den Herres Jesu navn, takkende god og Faderen formeddelst ham. Formeddelst ham. Ja. Og til dømes her vi teknisetingen, ikke? Og især dansko. Hon taklar alt det vi kommer av hon. Her sender, det gjør alt i den Herres Jesu navn, komma. Takkende god og Faderen, komma, formeddelst ham. Det vil si at sjálv teknsetingen i hæsson versen gjør god og fægeren til ein person. Så her misser du tro i øyngjøtene, vi øyner nurgjende altar, godleisare teknsetting, som onker godleiser fraklandingar og godleiser tuskarar, jeg vet ikke, så det fosterlands tilbyarner, alt det der patche, du vet det? Han streimer som kom ta i nujende alt, det var en antikristlig streimer, det kan bare si det akkurat som det det var det. Og han var så vakse, man egentlig, man nok det god, til hva man gjør det, ja. Nå, men her i King James Bibelen, her stender, do all in the name of the Lord Jesus, comma, giving thanks to God and the Father by him, punktum. Sørst du? Hon taklar ikke alt det vi kommer av. Tar her vi så strengare kommaregler i King James, tar leta kommaene og semikolonene og kolonene og punktumene tjena teksten rævur hver de komma. Det ikke nekker regler som omkring godleiser menn har oppfunnet som bestemmer hver kommasetting skal køres til Guds år til. Du kommer inn, de klipper ting sundur. Forstand av folk ikke det? Komma klipper hetta fra til nesta. Det vil si at det hører ikke sammen. Men hva hvis det hører sammen? Hva hvis det nå øyre være sammen? Hva hvis det nå øyre flauta ut? Til dømes hvis du huksar om Grikst, som Nya Testamentet skriver, og her var ikke komma. Årene floter bare ut. Til. Det vil si, hadde vi steg, akkurat som det stender King James, giving thanks to God and the Father by him. Og ta særst ut her. Her god, og her fægeren vi Jesus. Ta særst ut tro i øynihøytene, og i Guds åre. Og fylgjer du hvis nær nødtøyerlig og managerde reglene, så blir alt vekk. Det blir vekk. Ja. Så hei har brukt kommareglene som ut det, så er det blir vekk, aller helst. Og ikke bare her, men så nek værestand. Så er det virkelig glad for at jeg bare simpelthen gjør tøytene og akkurat hver tegn, akkurat som i King James. 95%. Kanskje de kommer inn, jeg har sett at rett som ikke er King James, det er jo fag kommer, ja. De teller kanskje 8%. Det er jo, altså, ja, kanskje under 4 til Jøkken Nya Testament. Jøkken alt Nya Testament. 4 til alt trus. Nå, men det er det to. Og, ja, tror jeg sier ikke han var det her. La meg lese det her i Jakob Dahls Bibel for en ordan skilt. Og alt hva tid så gjør og i året eller verset, gjør i alt i Herrens Jesu navne, takkande gode fægir vi honom. Hva sier du? Her man løsning omskriva det. King James sier gode og fægir nun vi honom. Jeg stender bare gode fægir nun, eller gode fægir vi honom. Her kommer øysten til inn at man virer så nekve hvordan vi snakka, hvordan det flyter okkur, så bør man brøyta alt, og så sier det noe helt annet. At det er totalt viringarlest for Guds ord, hvis man gjør det. At det var Jakob Dahl, nå hittar vi til Viktor, Kolosserbrev 3:16.
Ja. Ja, her gjør alt i navnet Herrens Jesus takkande gode feir vi honom, akkurat det samme. King James sier, giving thanks to God and the Father by him. Hikk, her tror jeg øynihøyden klart i versen. Klart i versen. Ja. Hvis du ikke tror at Heilig Anden god, hoksa så om Apostlasøvna 5, søvna om da fortellningen om Ananias og Safiro. La meg lese det her i engelsk King James. Apostlasøvna 5:4. Whilst it remained, was it not thine own? And after it was sold, was it not in thine own power? Why hast thou conceived this thing in thine heart? Thou hast not lied unto men, but unto God. Ja. Unto God. Han sier i vers 3 på en but Peter said, Ananias, why hath Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost? Og så sier han i vers 4, thou hast not lied unto men, but unto God. Altså hvis du ikke tror du at Heilig Anden god, så vet jeg ikke. Han god. Tog at jeg tror jeg i den her. Giving thanks to God and the Father by him. Ja. At det klipt suntur. At det her stender ikke djeva det voidande toucher til god fægersins, men her stender voidande toucher til Guds og til fægersins vi honom. Så her har du tro i øynhjøtene. Ja. Tro i øynhjøtene. For King James har vi skriva ordet dyrmeta vi ett. Det sånn ui ett M-E-T-A. Kvoi tui det har vi dyrt att göra, det är inte vi näka det är inte vi till att göra att vara dyror. Det lever kanske som platt, men det är särskilt, det är sannolikt. Att dyrmäta, det är det samma som det enska ordet to glorify. Ja. Att dyrmäta kan östen kom till östen vara att dyrtarmäta, eller att mäta durt saman, ja. Eller att durtar gera. Men allt det här har vi durtar gera. Det vill säga att dyrmäta kan inte bara vara det sådana ui M-E-T-A. Det är att mäta dyran. Att mäta dyran. Och det ta har du släck ta har du onka ta ingen dult ui orlon. Alltså ta inte dult vi. Ta bara till att du mäter en dyran. Alltså kostnader samman. Och det är inte vi orja ger i huvud. Och så att så att det här var inte logik och lösning här. Alltså hade pura det fullständigt platt. Hade det totalt golvet. Här öre över ett och gör. Och det där sam om utlänningar inte skriva där vi ett och om till angående vill skriva vi ett av förskon ta flöjte och här öre över ett. Hade öre har vi dåligt gera att det öre har inte som helst vi att näka dust att gera. I övrigt. Så att är stå i för då i andra kvart att bruka ordet dårtar gera eller att mäta dårt samman eller ett annat sådant. Det att bruka ordet dårmäta utan det vill det slash gera. Simpelt än då ordet kan brukas. Då ordet missvisande. Här skal vara ett eddo här. Du skal sucha til at hatt hefur vi dårta gera. Ja. At hefur vi dårta gera. Og halleluja. Så jeg har bare kostat eddo i her til. Det har vi bare gjørst. Nu at det blivit til okay.
Okej, att det är så ser du som så ja men det är inte live till ta flöjt ja. Jag lov till att skriva akkurat vad du vill. Ta in och ger den första bibeln så ger den akkurat som jag vet hur ska göras. Så kan först tala om all och först skriva om all bara vara som ta vill som ta vara vill. Ja. Igen. Johannes 21:19. Eller fra 18. Sannlega sier til her, ta du vart ungur, gyrdist du til, og gjekst kver du vildist. Men ta du skal være gammal, og skal du ratta fram hendur tunnar, og en annar skal gira til, og bera til kver du vildist oi. Hetta tala han uppmalande vid kvarjun deia, han skulle dyrmeta god, ja. Det sånn ui meta. Dyrmeta god. Han skulle dyrmeta, ikke meta god dyran, men dyrdar gjerra god. Bera god dyrt. Bera, eller vajta god dyrt visun deia. Det er det som Jesus sier om Peter, ja. Eller vi Peter, om vi kvann deia, han skulle dyrdar gjerra, etla dyr meta god. Dyr meta, det sånn ui Jeg vet at vi sier slett ikke men vi sier slett ikke i førskun i røver. Men at det året, som jeg har sagt, at det året hever vi dyrta gjerra, og at det var ikke som helst vi kvørst vi dyr, altså dyr som kan gå ut seg og neit og anna, etla vi til at gjerra at nek dyrst. Så at det året gjør slett mening, men ta det nå for at etto her, som du finner i førskun King James, så gjør det sånne røtto, logisko og bibelsko røtto mening, og til skal det heva, og til hevda finnes. Og til hevda så finnes, ja. Amen. Hvordan øyder dyrmeta danskon? Det øyder herliggøre. Sørst du? Herliggøre. Og herliggøre kommer fra herlighet, og herlighet dyrt. Og hvordan sier du dyrmeta av enskon? Til glorify. Og hver kommer til året fra? Hver han kommer til? Jo, det har vi gloria gjerra. Glorify til at dyrmeta. Eller dyrdar gjerra. Ja. Så her sørst du, jeg har rett og sånn her. Jeg kan bare vise til engst og dangst. Og sjálvande skal at være det her. Men om det ikke vil brøtt ut til vanlige før skal skrive malen, det kan bare være akkurat, det kan onker annar bestemma, men jeg bestemmer hvordan test det vil stava i før King James, ja. Det gjør jeg altså. Om så skal sitte i fangslig og bestemma det her, jeg setter meg så bare fastan, til jeg forløyde, ja. Jeg sier til jeg forløyde, ja. Amen. Så sier danske degneren Amen. Ja, jeg må nok helt forklare om at det det her. Det er sikkert som ikke du har suttet til at dyrmeta, hvis det stavar det sånn og meta, at ta fær samband vi året dyrta. Altså, ja. La bare si at det er helt stort, at til, altså, det og tar stavner av førskon så nærskilter. Men det var øyne for vi uttale av førskon, for lengar tusen, for 500 år siden, har det haft øyne. Det har vært et vakt del, jo. Nekka som det islandska Altså, god til å være god. Du vet det? Akkurat som det har bleita tilhalje og enskun. Ja. Det vil si at hvis du kører et i her, selv om det ikke vil uttale, så færd ta året han samme tøtningen som dyrt.
Alltså Islendingar tar sig inte dyrt, tar sig dyrd. Det är så att vi är rädd. Tog blev det logiskt att hvis du stavar dyrmeta, det är så att vi är rädd META. Jag så har det något vi dyrt att göra. Schalt om det inte höjdes så har du givet här vi en skrivlig uttryck att hade ordet tänkest att tutningen dyrt och omgonören. Du skårer det ut I papp. Det här är inte det fel av. Och det är han som läser. Men han som hör det, han hör det samma. Och året har egentligen samma tutningen. Men nu är det bara skåret ut I papp. Kvart hade kvar sammanhang hade år I roi att det hade även vi dåligt att göra och inte annars och vi att mäta en dörran eller rockna en dörran come on alltså som om Gud kunde vara dörror han är till salk men han har ju dörrmätast till något helt annat to glorify him härliggör I ham. Vi en mer nuansera av en måle och vi är ner särskilt sammansatt åren under King James så kanst du ta sig mer bønrætje. Du är så sammansatt åren jag har nämnt av för men det är sammansatt åren att de bliva chinlace det är de är kvörst kalchin eller kventin de är lutlace de är kvörstins år vi tog I mind till dömes år som här vi och här ui och här inui och här av här tja sån snett I år og det er så just også nyss I gamle danske bibelen kommer akkurat like år der vet, der på og der af og der hos og så ut akkurat luknande år som I King James og at man takker et pura grått døme om logikken og jeg brukes I årene det ikke bare tallet og sneddig og det ikke bare for at det har en spesiell stil man bruker det men det har sånne rent logisk forklaring jeg har rent å funnet fram til henne og jeg har alltid kommet fram til henne nå nøklunta Efesos brevet 2:16 jeg leser først I engelske King James and that he might reconcile both unto God in one body by the cross having slain the enmity thereby og at han måtte endursjøvna boar til Guds og I øyne lika med vi krossen hon hevande drype fudgenskapen hervi ikke? Hvis man ikke bruker et ord som hervi så må man säga vi honom eller et eller annet eller vi tog eller et eller annet men så skiljer man det ikke rett ikke lukka rett som vi heson det vil jeg forklare på ikke God endursjøvna I boar parter til seg høytningarna og jødarna og I øyne lika men til seg lika med Jesus Kristus vi krossen hon hevande drype fudgenskapen hervi ikke vi honom hvis det stender vi honom så hokser man det vi Kristus eller det vi krossen hon eller kvært det men kvarjen var det så vi kvarjen drep god fudgenskapen vi ödlund tog som hei vi krossen a gjerra altså vi Jesu Kristi deia av krossen hon tog det så passande å sige her vi til å ta I tankarna til Golgata alt det krossar verste til fullgjørst Jesus dør for okkon av krossen hon fullgjørda verste av krossen hon og til akkurat hva det vi tog versen hon arbeidde god men det var ikke vi krossen hon
alltså det är inte nog att säga att det var bara vid krossen. Som om krosseren var i sig själv och näka likla år och tog inte förstånd att det som är lite ur alltså krosseren själv är inte i sig själv men till krossar värst det må vi förstånda krosseren själv var bara ett tortur element och ett förbannelsens trä och så vidare ja. Det här som jag vill säga till er tar du brukar att ord här vi så omfattar det allt som hände av krossen krossar verk Jesu Krist kan man säga. Då är det väldigt passande brukar att ord. Ja, halleluja. Og at han måtte endursøvna bår til Guds og i øynene lika med vi krossen. Hevande dripe fudgenskapen hervi. H-A-R-V-I-Ed. Thereby. Halleluja. Det vil si vi ødlun som hent i krossen. Alt det versk. Krossar versk Jesu Krist kan man säga. Så att det här år är akkurat rätt att bruka här vi Jakob Dahl säger vet att han och honom slå fudgenskapen i hel. Ja, här är det avmarskade. Här du det hade slags årene i Guds bok. Att det är slags årene. Här du blotta. Ja. Den danska säger och förlika den bägge i ett lekeme med god formedels korset. Da han ved dette i helslåg fjendskapet. Ja. Det var det. Jag ser Alexandriansko lost ändan nu i Alexandrio. Tar Origen, Clement och Philo. Origen, Clement och Philo. Tar var gnostikare tror tog att vi är öll frälst. Vi är öll Guds barn och vi tar öll höjlajan anta och tar var universalister trycker nämligen tog att God frälste kosmos och att det är faktiskt bådskapen så att de flesta sataniska prästerna vi har på i förrjun där. Onge nevnt och onge glömt. Det blir onge nevna namna, onge nevnt att nevna. Hvis det har varit i kyrkju och har varit en präst så vet det till kännande bådskapen är. Nej, då har du med läser Johanne att nej, Herrans Jesu ver vi ödlun och vad du kvart ta ver hon aldren. Hon ver aldren vi ödlun. Ta ver hon inte. Nej. Tog att nej, Jesu vi tajmon som jag tycker med allt igen. Hon fyllt ju tajmon. Ja. Och tar det var fjärna forskjellige år till döms i Filipperbrevnen i Efesbrevnen 4:6. Ja. Här som det ständer, låt mig läsa det i första King James. Ja. Tar fjärna år i öst och väst. Faktiskt och till antiokiska grekiska texten är det 4000 år. Och till alexandriska grekiska texten manglar över 2000 år. Över 2000 år i den grekiska texten. Och till den grekiska texten som båda förska biblarna så kallar vi det har haft nu och kött en allt tuttar efter. Kan du fortälja det? Det är inte småbagateller du. Det är överhuvud inte småbagateller. Nej. Det betyder så mycket näck för mig att det skulle helt dö än att backa 1 millimeter från nökrenhausen. Kan jag fortälja det? Ja. Kvörst det einaste
8 år og i Guds bok skal tøyast. Der skal 8 år utlettast. Ikke 8, det øyneste 8. Ikke Efesus brev 4:6. La meg lese det i engelsk King James, så i først King James. Ja. Nu finner du det av hver virkelig orskare til du. Det tungt. Det tungt i dette. Det ikke for latt, det ikke lattesoppa. Det ikke for kanskje for særsta svaler helter til. Du har jo hvordan ytterligere kan blive. Jeg kan blive fukande ytterligere om dette. Fukande ytterligere om dette. Og alt det der presta patje vi da har i landet noen, ånden er jo givet om Guds år enn. Og det kommer eldrene gjøre det helter. Det kommer bare til å vende om alle samler. Og som tar som kallar seg tryggvande. Det bare til å vende om. Det har anker respekt for Guds år. Ikke inn i eia. Nei. Så lost enda pakk. Alle samler. 34-5. Kanskje 5 undandekning. Det er ikke annet fyrt. Ikke annet fyrt. Ja, Efesus brev 4, jeg kan bare fortelle at det mislykkende prester som nekar av dere, det prester som gode, det frelster prester, ja, og det frelster prester prester som Satan, han fyrir helvete seg døys, og i øyne loa bort ned i helvete, ja, og Satans baten, hvis han sier personlig av frelster, oansett hva han fortjener løn, og man så bispor, det er ikke kvart til derfra. Ephesus 4:6. One God and Father of all, who is above all, and through all, and in you all. Ja, han skriver til menigheten i Ephesus, og han sier at God ein fægir. Igen, ja, nu leser det i første King James 4:6. Ein God og fægir allra, hver oman fyrir alt, og jøgnun alt, og oi tykkun öllun, ja. At det året skal vi. Og er stand her. Ja. Kan du bare fortelle det kun. At det året er ved her. Det skal være der. Ja. Nu leser jeg sier føresko kyrkjebøypen Alexander skal lost i point. Det er vese på i point. Og en god og fægir at öllun, han som iver öllun og jøknun alt, og oi öllun, når til han ikke. Hoder ikke oi öllun, så verre forbrentaren så. Verre forbrentaren så, og i fargen der han i halvt faven, det kan jeg fortelle deg. Halvt øyla faven. Ja. Efesus 4:6, og i Viktors av Bibel, akkurat det samme. Og en god fægir allra som iver öllun, vi öllun, og i öllun, god ikke i öllun, iver høver alt døyles ikke. Nei, han ikke i öllun mennesker, han ikke i hver støyne, i hver tykkvotu. Han ikke i hver døyre og hver støyne. Nei, det han ikke. Men tar det av fjernat året her nere i Alexandria, så lost endaner, sataniske bjølkaner, Phil og Clement og Orgen, to. Ja, og så er det her sataniske bjølkaner, Vestkott og Horst, endur løyga handan sataniske alessandriska teksten, og som alt vil danse etter det, og jeg danser ikke vittekon, om jeg skal danse som allar ved King James Bibelen, det kan jeg fortelle deg. Ja. Det er dundrande alvorligt. For meg hever det høyt kolossalen jeg sier, det kan jeg bare fortelle deg. At vi tar en rett av Bibel. Vi skulle ha en rett av Bibel, annars skal jeg ikke hava. Nei. Til det. Ja, tar vi nå snakke om synd og skuld og alt sånt. Så vil det vise Annika som er nok så interessant. Det stender i Jakobsbrevet 5, 16. Og jeg vil lese i engelsk King James først. Confess your faults one to another, and pray for one another, that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Så leser vi det først King James. Jotte feiler tikkara hver for gjøren, og bygge hver for gjøren, etter med å være grøtter. In virkna var sama, innelige bøn av rattvosen manne, megnar mykje. Og det som vi vil vise at det er at vi dalsa på i bestendte jotte tog sintenar hver for gjøren.
Och det som jag lyser mig till att hatt äckliga vanda mycket att året av handamatan att välja årets synd och hästen höpen någon du vet jag inte synder för kvar norrön för jag får syndarna för utgivning. Och att det lojer attor till katolicismo vi är sån här jottanar sån här confessionals man må färra framför en präst och jotta alla som tar synderna man kan komma tankar om. Och så skal han øydas for at hava mynduløyka at fyrirgeva ter dina synder. Det hever han slett ikkje. Iver høver ikkje. Vi færa bort til Guds. Vi hava øyne mittelen gong og mann, mittelen Guds og manna til meveren Jesus Kristus, til han samme som hever gjørst sått for atlar okkara synder. Og vi gjotta synder okkara. Vi gjotta synder okkara for gode. Vi pysja for nakra mann vi okkara syndon. Men hvis vi vet valda en bror i møgnboa alltså vi støyt han vil støyter av okkon vi gjerra feiler vi synta alltså man kan säga synta men det är inte synter alltså det är okkar synter motvis gode men vi synta inte mot för en öron så var att det kan kallas synter som vi må jotta för kvar öron men vi gjerra feiler vi gör brott och missbrott och det vad man ska kalla det. Men det är inte synder. Inte på samma mata. Du vet, det är inte synder som Jesus står i för, ja. Det är några som tar som tar i god nu för vi okkon. Och är synder. Synder och är mötvis god. Och en synd mötvis god kan också vara till att vi missbrott och möter en bror. Men synden är allt mötvis gode. Alltid. Ja. Det det som är synd. Det som vi gör vid bröta för bröta och mot kvar öron. Ja, det kallar King James Bibeln för faults. Foilers. Att vi foila. Vi gör vi är inte tillsträckligt och vi ser förskälligt och gör förskälligt som det inte borde görs. Det skulle vi göra för kvar öron. Jotte foiler tycker att för öron. Ja. Och hette och tog rätta reformations protestantiska andan kan man säga. Att vi gjorde inte synder för mannen. Nej. Det hjälper inte till. Det hjälper inte att du gjorde det när du inte gjort några synder för mannen. Det hjälper inte. Och så en mävor säger ja, fyrirgiv där. Det är inte fyrirgiv för tandskuld. Vi må göra synder för det gode. Och så får vi fyrirgivning. Och så där fyrirgivnar. Och så behöver vi släcka att upp någon för kvar en Per och Paul. Kvar Per och Paul pjörsar vi allt som vi inte har gjort. Nej. Jo, visst vi ikke med tøymon. Visst vi ikke med tøymon, så og man har okkur utstandande. Til det som det møynast vi. Så man har okkur utstandande vi et menneske. Men det kallast og en rettare bibel for false feiler. Ja. At jeg har feila motvist her. Vil du fyrirgjeva mer? Og ta I så sottar gjer kjemur mittel mennesker, så kan grøying komma fra god åpenbart så jeg til stendur ut I sammanhengen at be for sjukon jeg vil lesa fra vers 14 nekkar sjukor tykker jeg mittlun let han kalla av henne eldstu av kyrkjene og let var bia iver honom salvande han vi olju I navn I Herrans og troarbønnen skal frelsa hin sjuka og Herren skal røysa han opp. Så du troarbønnen skal frelsa hans lika. Ja, fullgjørda frelseverk også til okra lika. Og troarbønnen skal løysa det ut til kraftene som som tøk til Jesus har gjort fullna. Han har gjort fullna for to jøsne. Troarbønnen skal frelsa sin sjuka og Herren skal røysa han opp og om han hever framt synder ter skulle være fyrirgivnar honom. Han til syndernar. Om man har gjort synder, det skulle være fyrirgivnar honom. Sars du? Hatt bøn til Herrans, ja. Jeg tar den eldste, med å legge hender og en sjukan, tar bia fyrir honom.
tar be om Herren man være noen nøyer og grøans av likam, og om man har gjort synder, så skulle det også være fyrtjønner honom. Men det tror jeg at han kommer til Guds vi synes støv og vi synes søk. Han fyrer til Guds vi synes synda. Men anke menneske kan fyrtjøva ter tøyna synder, Guds vegna. Og så lengt være forbrentaren, så skal jeg lykke alt så sia til. Ja. Men så stender her i vers 16, jatte feiler tykkara hver for i øren. Ja, det feiler, det ikke synder. Så hatt det så innlysande, og hatt det rett. Nå problemet til at jeg var sånn i hørst til at nekva jeg var sånn åren og i fromalen så brøy, det kan godt være det samme året, det var ikke slett som det til, men nekva de så brøy, det kunne man ikke hatt, det kunne man ikke hatt, og hatt. Men ta det tog da iver ett annat mål, så måste du ha andaligt skil till att välja till rött årene till rätta steg. Ja. Och det var då så just ur griskon ivra ängst. Och ängst ur 1600-talet någon inte, alltså ängst och følest inte så långt från kvarnören. Sinn synd. Falt skuld, du varst det. Tingene skilja seg sundur og en luknande hot. Purast det. Og engst og førest runnen av som og germansk og raut. Fullstendigane. Den vesturgermanska malatten. Ja. Vesturgermanska malatten. Så det til så hadde sørst og hadde pura rett. Amen. Ezekiel kapittel 21 vers 1. Her stender en setninger som så snær. Siste helten av versen. And every heart shall melt, and all hands shall be feeble, and every spirit shall faint, and all knees shall be weak as water. Behold, it cometh, and shall be brought to pass, saith the Lord God. Det at her, be brought to pass. Det moner da, jeg sier, and it shall come to pass, og jeg sier, it shall be brought to pass. Ja. Hvis du sier, it shall come to pass, så det, og det skal bære av, eller det skal hente. Bedre jeg sier, og det skal bære av, til lukka som av samme tignar stige som it shall come to pass. Men da jeg sier, it shall be brought to pass, det ikke det samme. Til året brought, til det kommer fra bring, og til det sagnår. Ja. Til det sagnår som vittnar øyla størst om til at det er noen som utfører dette her, det er noen som gjør dette her. Det er ikke nok å si, og det skal være av. Men, jeg har tøyta så snær, og hver ande skal ørmaktast, og all knø skulle være vøyg som vatten, så i det kommer, og det skal være finne at bære av, sier Herren God. Det skal være finne at bære av. Det vil si, hver fikk hette at bære av? Hver fikk hette at bære av? Herren God fikk hette at bære av. Det bære ikke bære av, men Herren gjør det ikke nøyt. Ja. Altså, man skal gjøre hver to øyneste året gator, og til det som gjør. Og onker har vi mest at i 4 Korint kapittel 15 vers 4-3 onker leste en affær og skilte det slett ikke at det tåser ikke som vi tåser var vi-merkingen og svære som gav til det samme som jeg alltid gav til jeg visste at det ikke du som tåser du skal til tia og lusta og be hele andan lære det. Ja, det er det øyneste som kommer på tal. Ger 4 Korint 15, 4-3. Så ta i hetta forgångeliga skal hava lætest ui euforgångelig løyka, og hetta deilige skal hava lætest ui eudeilig løyka, ta skal vera fingen at henta, hin framsøkning som stendur skriva. Deie oppslukavur ui sigur. Til at her, ta skal vera fingen at henta. Ikke bare ta skal være hent,
eller ta skal være båren av. Nei, tog til enska sier, then shall be brought to pass. Akkar som det stod i sånne her versen i Ezekiel 21, ja. To bring to pass, det ikke det samme som at to come to pass. Come to pass, ta hentet det bare. Men hvis du sier, it shall be brought to pass, det at det nekkar som skal gjøre det, ja. Altså, det samme her på ta skal være finchen at henta. Onkur skal være utdint disse hentingene, eller disse gjerene, som hentat hentingen, som stendur skriva. At deg oppsluka i sier. Hvor gjør det? Hvor oppsluka i deian og i sier Herren Jesus Kristus? Det hendte ikke bare. Han gjør det da. Halleluja. Ta skal være finchen at henta, ja. Det var onkur som fikk det at henta. Det hendte ikke bare. Nei. Det var en henting som får fram, men, hun hendte ikke bare. Han vet atter og jeg har lagt noe tvattelen som først eversvåmig av. Nu skal det bare sparkast ut, støytast ned i helvete, og Guds år skal letast i Guds år. Ikke bare Guds tankar, men årene til Gud skulle tøyast av først, og at det lagt noe tvattelen kanst du skøyna der vi, jeg vil ikke høre det. Da har jeg ikke høy med en bibel, og så mer loika folk om du skiler etter det ikke. Du må bare for å få den høyla. Du må bare for å få den høyla, som ja, fader et hjärsta først var sikna vår. Fader et hjärsta først, så skal du nok få en høyla øysene. Ja, jeg vet du støyn hjärsta, så først du kan høyla som skiler nekka fra god. Det pura sikkert. Ta skal være finchen at henta, ja. Jeg forklarer det for langt, og du først forklarer det atter. Hatt akkurat hva det take it or leave it. Okay, bring to pass, brought to pass. Hvis jeg også var hent, og du spurte og ønskeskon, who brought this to pass? Who brought this to pass? Så hei du tøyt det først. Hvor fikk hetta at henta? Hvor fikk hetta at henta? Who brought this to pass? Ja. Tøy må at det her året være vi fikk at henta. Ta skal være finchen at henta. Ta skal være finchen at bæra av. Ikke nøyt? Tøy at året her. Og til året skal være her, til fløy flikkvann lukka mykje, om vi ikke tåsa så, som jeg så rævlig ofta har sagt, det ikke vi som tåsa i Bibelen, det søren dans med Guds år, og til skulle vi ha respekt for det, etla bare skruppe av, etla bare leta være ved å lese Bibelen, ja, bare leta være ved å lese Bibelen, du har ikke respekt for henne lukkavel, slepp det så bare vekk, halt det så bare vekk fra henne, ja, og få noen deg, gjerne deg oenderfødd prestapakk at tøya Bibelen, ja, det vil iver mun deia kropp. Det vil iver mun deia kropp. Ja, jeg leser flere totalt forkjærster prestabibler, ikke iver mun deia kropp. Det har vi gjort nok av. Det gjør de jo 18 år, og så at det er ikke fantels i disse prestabiblene. Ikke fantels i henne. Ja, og det er ikke fantes jo i Victors og Bibel Eltor. Ja. Ikke muntlig King James, og det er så lengt forbrent der enn så østene. Tog jo bare ferdig halvt ved det sjálfur. Ja. Tog jo ungen anna gjerda. Ungen anna gjerda. Ja, men så bare gjerda det sjálfur, til ungen anna. Til akkurat hva det er. Akkurat hva det er. Ja.